Estás para mi. Amado mío, amado mío, yo sé que siempre y por siempre estás para mí. Y yo beberé y beberé. Y yo beberé y Gloria a beberé. Dios, sí, Señor. Dios. Amado mío, Aleluya. amado Jesús. Y yo beberé y beberé. Y yo beberé y beberé. Amado mío, amado Jesús. Y yo te amaré, te amaré. Y yo te amaré, te amaré. Amado mío, amado Jesús. Y yo te amaré, te amaré. Y yo te amaré, te amaré. Amado mío, Hola, bon dia, profeta Indira Ato, gloria na Dios. Bon siman. amado Jesús. Acércate, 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 ven a abrazarnos y revélanos a Acércate, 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 acércate. Aleluya. Gloria na Dios. There is a cry in my heart that my words cannot express. There is a yearning in my spirit that I cannot communicate. Spirit, hear the voice of my heart. Pray to the Father. Spirit, pray. Pray to the Father. Hey, Spirit, have your way. My intercessor, my advocate. Spirit, pray. Hey, yo, yo, yo. Pray to the Father. Meshani elododo. Ikweli la soko baba lelo swela. Isukwela. Esaya. Pray to the Father. Elelele soko. Swelele la koto swelele. Ishayo. Izuela. There is a place deep in the waters that my heart longs for. There are realms of the Spirit beckoning on me. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Moro, moro, bon dia, hermano. Bon siman. Awendia, bendiciona. Aleluya. Aleluya. E gloria. Aleluya. Aleluya. Somebody lift your voice and pray. Ay, ay, ay. Oh, yo, yo. Isuela, isokoko, maseya, yo, yo. Esuele que te seya, ya. Isusuba le yo suela, ya. Suelera, elelera. Esakwanya dedea. Ikokoloto sokoba. Ifrani enotoswa. Esukolokoyo. Eya, ya. Eya, ya. Eswale kotoso sokoba. Hey, Spirit, pray. Aleluya. Hey, Baba. Hey, Baba. Bazo wele loko twelala. Ishani alogozozo. Predigelele lozokoba. Let the rain fall, the rain of the Spirit. We receive the rain, we receive the rain. Bashiaya, Epoko. Aleluya. Hoy reconocemos la hermosura de nuestro Rey Yeshua. Invocamos tu nombre hoy, mi amado Rey, y nos humillamos delante de ti. Hoy queremos levantar nuestra voz en especial por todos aquellos que están enfermos, Danki, todos Señor. aquellos que padecen una Aleluya. necesidad. Y Oh clamamos Dios, danki por Tata medio pa de de Yeshua mente ki HaMashiach. Señor, oh Dios. Pa Que medio usted de tenga favor, Yeshua tenga Mashiach, gesed sobre aleluya. cada vida, sobre cada Gloria. necesidad, sobre cada alma, sobre cada familia que ha perdido un ser querido. Te agradecemos porque hoy podemos respirar, porque hoy podemos alzar nuestros ojos a los cielos y contemplar la hermosura de Tata, su danki creación. Señor. Danki pa mente ki Señor, oh Más que Dios. cantar, 29 hoy de juni, queremos Señor. declarar la palabra Danki viva, Tata, oh Dios, ku nos por eficaz, bin huntu, Señor, oh Dios, en que mente ki penetra el Señor, oh Dios, corazón, pa engrandece bo nomber na bo que tur honor y discierne los gloria. pensamientos. Danki Tata mente ki bo bida y salud, Tata, danki pa bo Spiritu Viva Santo de mente Yahweh ki y ku nos por bendita proclama sea en mi nomber di Yeshua roca. Mashiach, oh Dios, de nos dia Invocaré a awe. Yahweh, Danki Tata, oh Dios, ku Yeshua balaga es nos mi mira e luz y balaga nos lanta. salvación. Ainda, Señor, oh Dios, pa Viva nos turbine huntu. Yahweh De unidad y me acuerdo, bendita Señor, oh sea Dios, mi engrandece bo roca. nomber na bo tur honor y gloria, Invocaré Señor. a Yahweh. Danki Tata, oh Dios, pa palabra ku a bira bibu den nos, Señor, oh Dios, Tata, ku a guia nos kaminda i bai nos dilanti, ruman, oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, un mainta tremendo siniki, un mainta glorioso, Señor, oh Dios, un mainta, Señor, oh Dios, kaminda, Señor, oh Dios, Tata, nos lanta den viktoria. Nos a lanta den victoria, Señor, oh Dios, manera bo ta ke tur mainta, Señor, oh Dios, pa nos a bini huntu, Señor. Danki pa nos kas. Danki pa nos bida, bida i salud, nos kas. Oh Tata, bo ministerio i bo yunan i bo nos nietonan, Señor, oh Dios, tur, oh Señor, oh Dios, nos ser kerinan tur, Señor. Danki, Tata, oh Dios, bo misericordia ku bo kompashon. Lamentacionnan capítulo capítulo 3 versículo 22 cu 23. Danki Tata, oh Dios, pa den mente que nos ta proclama Isaías 54 versículo 7 cu nada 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 cu ta dibo no por prevalecer den nos vida, den vida nos ser querido, nos yiu, nos nieto, na nos cas. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios, e mente ki tremendo, sine ki un tremendo, oh Dios, un djaluna 29 di juni, Señor, oh Dios, Tata, cu nos a cana Kana hunto den unidad un acuerdo henter e luna di juni ki Señor Dios data den victoria cu nos yegando e final di e luna di juni pa drenta e luna di juli. Oh Dios di gloria, bendiciona bo ta Tata cu taba cuminsa tur cos, cu taba prepara tur cos Señor Dios, nada nada di hende pero e hende ki Señor Dios ministra Señor Dios. Ministra for di, oh Dios, for dje kanal aki, Señor, oh Dios, ku ta un kanal ku bo mes a prepará, Señor, oh Dios, pa yega den bida di kada un, pa yega den kurason di kada un, Señor, oh Dios, pa bo, oh Tata, abo poder ministrá, manifestá, yega, oh Dios, kaminda man den nun por yega. Danki, oh Dios, pa un purifikashon kompleto dje sanger den mente aki. Danki, oh Dios, tur kos di abo, oh Dios, den e mente aki, oh Dios di gloria, ministrá. Bendiciona bo ta, Tata, pasobra tur locual cu bo comenzá, Señor, oh Dios, nada, nada no por keda na mitar. Den e nomber di Yeshua, mi inta ki, Señor, oh Dios, ki bendiciona nos ta. Ki poder maravilloso, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor, oh Dios, ta bo cuminsa tur cos. Danki, Tata, oh Dios, ta bo ta e Dios Todopoderoso. Danki, Tata, oh Dios, locual cu bo cuminsa, Señor, oh Dios, Tata, ta tremendo, aleluya, gloria na Dios. Tata ministrá, Señor, oh Dios, ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá tur kos ku ta diabo den mi inta ki, Señor, oh Dios, ta bo ta Dios Todopoderoso, ta bo ta Dios, Tata, lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitad, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios, danki, danki, Tata, oh Dios, pa tur nos rumannan huntu den mi inta ki, den e nòmber di Yeshua, Tata, pa nos kaminda ta abrí, Tata, oh Dios, ku bo bai nos dilanti kaba prepará tur kos, Señor, oh Dios, pasobra nos sa di bini huntu. Den mainta ki Señor o Dios den bo presencia aleluya Gloria na Dios mi rumannan tur moru bon dia aleluya moru bon dia nos ruman profeta Indira Hardy di Arnhem moru bon dia nos ruman stima o Dios Juni Hortensia di Eindhoven moru bon dia bo tambe Sandra Adamus Sandra Adamus di Dordrecht moru bon dia bo tambe nos ruman stima aleluya Gloria na Dios Nos ruman Filomena Bernadina, mòru bon dia, aleluya, gloria na Dios. Filomena konta, tur kos ta bon, aleluya, gloria na Dios. Tata, nos ruman Remdolf Senchi, mòru bon dia, aleluya, di Enschede, aleluya, gloria na Dios. Un siman tremendo, un siman yen yen di poder, un siman yen yen unshon di Dios, aleluya, amen. Gloria na Dios. Laga nos tende adorashon e meinti ki boso mata. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu. Danki, o Dios, ta bo kuminsá tur kos, Tata. Nos stima bo. Danki, o Dios, pa nos ruman, o Dios, Tata Juni Hortensia, aleluya, den meinti ki ta. Danki, o Dios, pa Juni Hortensia su bida. Danki, o Dios, pa bo boluntat den su bida den meinti ki. Danki, o Dios, ta bo kuminsá tur kos, Tata, den meinti ki, o Dios di gloria, ministrá bo poder, ministrá bo gloria. Ministrá tur kos di abo, Señor, o Dios, Tata, pasobra ta abo kuminsá tur kos den e nòmber di Yeshua, aleluya, Tata, bo poder ta grandi, bo poder ta mahestoso, aleluya, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, ministrá, o Dios, pa kual ku Junior konosé, den e inti ku tema bo danki, danki, Tata, ku Junior Hortensia ser guiá dor e Spiritu Santu, bin ku su rumannan, bini ku nos den bo presensia, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra esaki poder ta di bo. Esa, Señor, o Dios, tur cos ta libo den e nomber di Cristo Jesus. Tata, danki. Danki, o Dios, pa tur locual cu bo haci den bida di ruman ki, o Dios, poderoso bo ta. Danki kaminda ta, Señor, oh Dios, Tata, oh Bo ta preparando, Señor, oh Dios, Tata, pa, oh Dios, Bo boluntat kompleto den su bida, en nomber di Cristo Jesus, Juni. Un djaluna, un siman nobo, nobo bendishoná pa bo, Señor. Mi ruman, nos ruman stimá. Danki, Señor. Tata, mi inta ki, Señor, oh Dios, Tata, nos ruman Indira Hato, Profeta Indira Hato, tambe di, di Arnhem, Señor, oh Dios. Danki Tata bo Spiritu Santu ku a guia den mente ki Señor Dios ke la bini huntu ku nos Señor o Dios. Tata o Dios Tata pa nan bo tur honor i gloria pasobra ta bo bira prioridat di su bida. Tata e sa Señor o Dios den unidat i un akuerdo mente Señor o Dios ta bo boluntat ta nada di hende. Tata den e mente ki Señor o Dios nos ta grita na bo huntu den unidat ku akuerdo danki Señor o Dios pa Profeta Indira. Danki pa bida y salud, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios. Tur locual cu a cuminsa den su bida, Señor, oh Dios. Danki pa su cas, danki pa su yiunan, danki pa su nietonan, danki pa su trabao. Danki, Señor, oh Dios, pa como un canal, Señor, un porta, Señor, oh Dios, tur dia bo ta ministra den su bida. Tur dia, oh Dios, Tata, oh Tata, ta yega mas cerca di bo. Tur dia, oh Dios, ta bo boluntat, ta boluntat di ñu hende. Tata, danki, oh Dios, e fa, Tata, ke ta faborece den bo bista, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, e meinta aki, e meinta aki, oh Dios, danki pa bo Spiritu Santu ku ta guia ruman aki. Danki pa e pas ke tin den su kas. Danki, oh Dios, pa e adorashon, oh Dios, e ora e meditashon di e palabra ku sali di su kurason, Tata, oh Dios, Conjuntamente, oh Dios, den unidad dilanti bo trono, Señor, oh Dios, Tata, bendicioné. Bendicioné, Señor, oh Dios, den mas sabiduria y conocimento, Señor, oh Dios, Tata, danki. Danki, Tata, oh Dios, oh de mente ki, oh Dios, di gloria, aleluya. Danki, Señor, aleluya. Oh, aleluya. Ora baba. Oh, tata que condoleer, Juni Hortensia. Condoleer, mi ruman stima. Sacaba mi ruman stima. Hopi forza. Aleluya. Gloria a Dios. Hopi forza, mi ruman. Aleluya. Hopi forza, Juni. Danki, Tata, oh Dios, de mente que pa nos ruman Joel Jansen. Aleluya Tata danki o Dios Joel Jansen tambe guiado dor Espiritu Santo biniendo hunto cu hunto cu nos tur Señor o Dios Tata pa na bo tur honor y gloria danki Tata o Dios e mainta ki Señor o Dios Joel Jansen hunto cu nos Señor Tata pasobra ta bo ta Dios Todopoderoso ta bo Spiritu Santo guia Señor o Dios y nos tur ta grita hunto Señor yama bo danki Señor Tata danki pa bo pa bida pa bida di Joel Jansen. Danki pa bida su ser kerinan, Señor, oh Dios, su kas, su trabou, oh Dios, Tata, bo boluntat kompleto den su bida. Danki, oh Dios, Tata, oh Dios, den momento ki kaminda ta, Señor, oh Dios, Tata, angel ta subi ba. Danki, oh Dios, ke el a komprende kon importante ta, Señor, oh Dios, pa kuminsá e dia den bo presensia. Ke el a kuminsá, Señor, oh Dios, kaminda ta bo ta ministrá, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, di gloria, aleluya, den bida Joel. Joel, den bida Joel. Oh, den bida Joel. Tengo mente que Señor, oh Dios, aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor, aleluya. Joel, un día bendicionado para nuestro man. Aleluya. Ora ba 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 siete rebesía tarabasonto. Haznos también con nuestro man, oh Dios, di gloria, aleluya. Ostuban Sandra Adamos, bendicioná bo ta Sandra Adamos e mente aki. E poder y e gloria di Dios riba bo vida, Spiritu Santo ka guia bo. Y ta hunto cu bo rumannan den mente aki pa engrandece Dios su nomber den nomber di Cristo Jesus. E 29 di juni aki Sandra, guia dor di Spiritu Santo y yegando caminda Dios ke pa bo ta Tata, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa Sandra, su yunan, su nietonan, su ser kerinan. Danki pa bida i salú riba e dia djawe. Danki, oh Dios, pa su trabou, su kas, su kaminata, oh Dios, ku abo, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, unda ke bira ta mira bo pasobra el a disidí di, oh Tata, el a disidí, Señor, oh Dios, di ta huntu ku bo den nòmber di Cristo Hesus i di ta huntu ku nos tur den bo presensia mainta. Ta danki, oh Dios. Ta bo kuminsá tur kos, no ta hende, den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor, e mainta ki ministrá, oh Dios. Ministrá bo poder. Ministra bo gloria. Ministra tur kos ku ta den bo Tata den mente ki den e nomber di Cristo Jesus Tata ku tin riba bo. Haleluya. Gloria Señor, oh Dios. Danki Tata. Danki Tata bo kuminsá tur kos, aleluya, den nomber di Yeshua. Yeshua ministrá den mente ki, oh Dios, aleluya. Ministrá mente ki, oh Dios, den nos kada un, Señor, oh Dios, aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, Indira, den bo trabou bo ta bendishoná, unda ku bo yega bo ta un bendishon pa kada un ku ta rònt di bo, aleluya. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Aleluya, gloria na Dios, sí, Señor. Oh Dios di gloria, aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, Sandra, bo cas completo ta bendiciona de 20, aleluya. Nos ta bin, nos ta sali, nos ta bai na heerlijk seca nos ruman Steven Ansano. Gloria na Dios, Steven. Un dia bendiciona pa bo de 20, ki ruman, aleluya. Gloria na Dios, Tata Steven. E mente ki ta tremendo. E mente ki ta glorifica bo ta glorifica Dios tur mente e mente ki pa bo cas ta bendiciona bo yunan bo ser kerinan henter bo famia Ansano henter bo famia America den nomber di Yeshua Aleluya mente ki ku Yeshua nos ta grita na nomber Yeshua aleluya Danki Tata oh Dios Steven e mente ki Dios oh Dios ta prioridad den bo bida E mente ki Dios ta bini na prome lugar. Danki Tata, oh Dios, p'e sabiduria i konosementu, Señor. Bo ta duna Steven den mente ki Steven ta huntu ku su rumannan tur den unidat i un akuerdo, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra tin un poder, tin algu tremendo ku a kuminsá den mente ki den nòmber di Yeshua. Steven, bendishoná bo, Tata. Ta danki, oh Dios, pa bida i salud. Danki pa su ser kerinan, danki o Dios pa su kas, danki o Dios pa rònt di su ser su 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 teritorio ta marká, danki o Dios pa e palabra ku ta biran birando bibu den su bida tur dia di nobo, danki o Dios lokual ku bo kuminsá o Dios nunka por keda atras den nòmber di Yeshua. E mainta ke Señor o Dios ministrá, ministrá lokual ku hende no konosé ainda, ministrá o Dios bo gloria, ministrá bo poder, ministrá sabiduria, Tata o Dios deba na shelu ta abrí, permití Dios papia den bo bida. Permiti Dios ministra un caminda mande no por yega den nomber di Yeshua mainta ki Steven. Gloria na Dios tene tur na Señor Dios stima bo Steven. Bo famia completo depende na abo pasobra bo ta e pastor aleluya. Gloria na Dios ta danki oh Dios pa nos ruman Randolph Sanchez di Enschede. E mainta ki Señor oh Dios Randolph Sanchez tambe hunto cu nos sacerdote oh Dios di tur mainta di tur mainta Señor oh Dios cu ta cu te te porta Tur meinta, Señor, oh Dios, e sa, Señor, oh Dios, pidi salud di dje taba dun'é. E sa, Señor, oh Dios, e lus taba dun'é. E sa, Señor, e kaminda ke tin ku bai awe, e kana awe, Tata ta aba, aba dirigié. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios, e meinta ki Randolph Sanchez tambe, huntu ku nos, engrandesendo Bo nòmber ku su rumannan tur den unidat i un akuerdo, Señor, oh Dios, kaminda un poder. Bendiciona Randolph Sanchez meinta ki, Señor, oh Dios, ku ta huntu ku nos, Tata, engrandesendo Bo nòmber. Na bo tur honor i gloria pa su ser kerinan, su yunan, su nietonan, oh Dios, danki pa bini salú, danki pa su ser kerinan, tur danki pa su kas, danki pa su trabou, danki, oh Dios, e luna yüni ki kompletamente den viktoria, kanando e final di luna ki drentando bai 30 yüli, oh Dios, tremendo anto bendishona, danki, oh Dios, Tata, oh Dios, ministrá den su bida, ministrá den mente ki kaminda en konosé, ministrá un kaminda, Señor, oh Dios, kaminda di kere ku ta so kaminda, Bo ta ei ei den e nomber di Cristo Jesus e mainta ki, oh Dios, poderoso Bo ta, e mainta ki, Señor, oh Dios, grandi Bo ta, e mainta ki, Bo Dios, algu tremendo ta di Bo, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Tata, danki, danki pa Bo gloria, danki pa Bo poder, danki, oh Dios, pa tur kos di abo, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, aleluya. Bo poder ta grandi ta maraviyoso den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, aleluya, gloria na Dios, si Señor. Oh, rabababa, seteria, laba, santo, oh Dios, Randolph. Bendiciona bo cas, ta bo trabou, unda cu bo yega den bo trabou, ken cu papia cu bo ta bendiciona, aleluya. Tata nos ta bin cu Ana Marie. Ana Marie, bon dia, moro bon dia, bon siman, gloria na Dios, aleluya. Tata Santo, danki Señor. Danki Tata, oh Dios di gloria, bo palabra, bo voluntad tur cos di abo. Danki Tata, oh Dios, e palabra ta bibo anto ministrando den bo bida. Danki Señor, oh Dios, tur locual cu bo a cuminsa, Señor, oh Dios, ta di bo, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Aleluya. Den nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, e poder ta grandi, e poder ta maraviyoso, e poder ta di bo, Señor, oh Dios di gloria, cu Ana Maria ser guiá dor di Spiritu Santo, Señor, oh Dios, pa tur locual cu tin cu sosode den su bida den e den e dia di awe, Señor, oh Dios, ta bo voluntad. Danki pa su bida, bida y salud, danki pa su cas, danki pa su casá, danki pa su yunan, danki pa su Pa su trabou, su negoshi, oh Dios, completamente den Almere completo, un territorio marcá, bendiciona bo ta, oh Dios di gloria, mainta aki cu cu Ana Maria bini hunto cu nos tur pa engrandece bo nom, na bo tur honor y gloria pa e siman ki ta tremendo, e siman ki bo bai su dilanti caba, oh Dios, pa su dia ta bendiciona, oh Dios, su cas completo, pa bo Spiritu Santo bai su dilanti guia su dia p'e, oh Dios di gloria, Ana Maria. Un dia tremendo di e presencia di Dios, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, oh Dios, Tata, danki Señor, oh Dios, Tata. Un dia bendiciona pa bo, nos ta bin cu nos ruman Lidiana Sabina, aleluya. Gloria na Dios, Tata, me inta ki Señor, oh Dios, Lidiana Sabina hunto cu nos, engrandeciendo bo nomber, na bo tur honor y gloria, pasobra e poder ta di bo, e gloria ta di bo, Señor, oh Dios, Lidiana hunto cu nos, Señor, oh Dios. Lidiano huntu ku nos engrandesiendo bo nomber, na bo tur honor i gloria, pasobra, o Tata, e ministerio, o Dios Tata, Lidiana, o ku bo kuminsá den bida Lidiana, Señor, o Dios, ta pa su kas kompleto. Bendishoná e ta, Señor, o Dios, ke el a komprendé, Señor, o Dios, ta bo Spiritu Santu a gui'é di bini, o Dios, huntu ku nos riba djaluna aki, Señor, o Dios, e djaluna meinta aki, Señor, o Dios, pa tur lokual ku tin ku sosodé den bida di su yunan ku su nietonan, su serka i su kas, su bida mes kompleto den su trabou. O Tata, bo bai dilanti ka bo, Dios, prepará tur kos. Danki, Señor, o Dios, Tata, p'e guia spiritual pa lidiá na Sabina. Danki, o Dios, pa tur lokualnan, o Dios, ku bo kuminsá den su bida, o Dios, Tata, nada, nada, nada no keda na mitat, Tata, o Tata, e palabra di abo ta bai i ta bin bashí den e nòmber di Cristo Hesus. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, p'e komunikashon íntimo, relashon íntimo ku tin ku bo. Danki, o Dios, p'e komunion ku tin ku bo diariamente. Bendishoná ta, Señor, o Dios, Tata, pasobra, Tata, e sa, Señor, o Dios, den unidat i un akuerdo, anto den disipliná, Señor, o Dios, ta algu nobo a sosodé den nòmber di Cristo Hesus. Danki, o Dios, pa lokualnan ku bo tin p'e. Danki, o Dios, pa bo promesanan tur ke tin pa den su bida den nòmber di Cristo Hesus. E mainta aki, e mainta aki nos tur huntu den unidat i un akuerdo, rumannan, menshoná nòmber di bo rumannan tur ku bo ta mira online. Esun ku bo sa menshoná nan den bo orashon, pasobra Beibel ta bisa, Orashon pa bo próhimo bo ta bendishoná. Anto ke ta pasa ku manera manera Dios a bisa Yòb den kapítulo 42 versíkulo kapítulo versíkulo 10? Dor ku Yòb hasi orashon pa su ruman, su amigunan ser kerí na Dios, Dios a bendishon'é ku dòbel porshon di tur tur lokual ke ta tin. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Tata mi ainda ki Tata nos yama bo danki oh Dios pa lidia nos bida completo oh Dios ta den bo man y bo bai dilanti un dia bendiciona pa bo ludia den nomber di Cristo Jesus oh Dios di gloria danki Señor danki Tata oh Dios mi ainda ki nos ta bin cu nos ruman Noeli Tokay Noeli Tokay gloria na Dios danki Señor aleluya Señor oh Dios Noeli hunto cu nos guia door Spiritu Santo den mi ainda ki Viniendo, Señor, oh Dios, Tata, pa engrandecé bo nomber, na bo tur honor y gloria, pasobra tin poder, tin algo tremendo den e nomber di Cristo Jesús, Tata. Danki, Señor. Danki bo Spiritu Santo cu a guia nos helamente ki di bini hunto cu tur su rumannan, engrandecendo bo nomber, na bo tur honor y gloria, Tata. Oh, Tata, caminda ta den helinan, Tata, pa bo boluntad completo dor di dje den famia Tokay completo, den famia. Alsando de famia America bendiciona bo ta no elemente ki tata danki pa bida y salud danki oh Dios tata pa su ser keri na su casa oh Dios tata oh tata tur cu ta rond dje su trabao oh Dios su caminata completo den e dia di awe danki oh Dios ta bo cuminsa tur cos nada nada di hende den e nomber di Yeshua e mente ki Señor oh Dios tu meinta tremendo un meinta bendiciona Un minta caminda bo poder, oh Dios, ta ministra y un camino mande nun por yega, Señor, oh Dios, den bida Israel, Noeli. Tata danki, oh Dios, pe e papa Tata, oh Dios, e shelu cu bo habri, e shelu cu bo habri, oh Dios, Tata, ke candela di bo ta biniendo, Tata, oh Dios, tur yugo desigual tin cu kita, oh Tata, pa ta un purificacion completo den bida Noeli, den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Gloria na Dios, Tata, me inta ki, Señor, oh Dios, Nelly de Castro, un dia tremendo, to bendiciona. Tata nos ta bai den helder seka nos troban Filomena Bernardina aleluya Gloria na Dios Tata me inta ki Filomena Bernardina tremendo to bendiciona bo ta Danki pa bo palabra bo sabiduria oh Dios tur cos di abo Señor oh Dios Tata oh si Señor oh Dios aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, oh Dios, e mainta ki ta tremendo, e mainta ki ta bendishoná, e mainta ki Señor, oh Dios di gloria, palabra di bo ta bira bibo, anto ministrá i un kaminda mantiendo un por yega den bida, oh Dios, Filomena Bernadina, famia Bernadina kompleto, danki Tata, Filomena komprondé, Señor, oh Dios, tur mainta asina ki den unidat, un akuerdo, kaminda tin un poder, kaminda tin un gloria, kaminda ta bo ta ministrá, bendishoná bo ta. Bendiciona bo ta, oh Dios di gloria. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, Señor, oh Dios. Sí, Señor, oh Dios, Tata, aleluya. Gloria na Dios. Ministra, Señor. Ministra, oh Dios di gloria, aleluya. Ministra, oh Dios, bo poder. Ministra, oh Dios, bo palabra. Ministra, oh Dios di gloria, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor, oh Tata. E palabra di bo ta bira bibu. E palabra di bo, Dios, tur kos, oh Dios di gloria, aleluya. Den e nomber di Cristo Jesus, danki pa tur nos rumannan. Rumannan, kòrda esaki, no? Niun ruman no tin niun privilegio di nada. Nos tur ta uno. Nos tur ta unu den unidat i un akuerdo. Nos ta resa pa otro, nos ta nos tin komunikashon ku Dios, nos ta den unidat i un akuerdo. Amen. Nos tur ta tuma parti di e kurpa. Amen. Nos niun no tin privilegio na nada. Nos tur ta e mesun Dios, e mesun doktrina, e mesun orashon, e mesun fe, anto e mesun boutismo. Amen. Gloria na Dios. Danki Tata, oh Dios. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, e mainta ki, Señor, oh Dios, aleluya, ku ta bo ta ministrá. No niun hende, no hende, abo ta Dios Todopoderoso, i lokual ku bo kuminsá, Señor, oh Dios, nunka por keda na mitat, den nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Sí, Señor, oh Dios, aleluya. Bendishoná nos kada un ta den mainta ki, oh Dios, ku nos suman Kenneth Mackay. Aleluya, gloria na Dios. Ah. Aleluya, danki Tata. Danki Tata, oh Dios, abo kuminsá tur kos, nos ta menshoná nomber di Yeshua. Danki Tata, oh Dios, pa nos suman Kenneth Mackay di Dordrecht den mainta ki. Danki, oh Dios, locual cu bo cuminsa den mainta ki, Señor, oh Dios, Tata, bo boluntad, bo boluntad ta nuende. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Gloria na Dios, si Señor, aleluya. Gloria na Dios, si Señor, aleluya. Tata Santo, danki, Señor. Oh, Rabba Santo, Robo, sete, rebe, sete, rebe, siata, rabba, baba, soto. Aleluya, gloria na Dios Tata, oh Santu bo ta, Señor, oh Dios, den mehinte aki, den bida di Kenneth, Señor, oh Dios, guiá dor di Spiritu Santu, biniendo huntu ku tur su rumannan, Tata, pa engrandesé bo nomber, na bo tur honor i gloria tambe pa grita nomber di Yeshua, e nomber riba tur nomber den mehinte aki, den nomber di Cristo Jesus, ta Yeshua Mashiach, aleluya. E mehinte aki, Señor, oh Dios, danki, Tata, pa bida di Kenneth, oh Dios, Tata, ku ta un sosten pa su rumannan. Ku ta un sosten fe pa mi a pèrs, fe pa mi a toká, o Dios, ma kai, Señor, o Dios, ta den nòmber di Cristo Jesus, bo yunan, bo nietonan, bo kaminatanan ta bendishoná kèna den mi mente ki den nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Ruth Miller Medani, o Dios, tambe di Den Helder. Gloria na Dios, Tata, e mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorioso, e mente ki e Spiritu di Yeshua ta kaminda bo tai. Aleluya, laga e adorashon, e palabra meditashon, di meditá fe ku ta sali fe bo fe bo kurason, oh Dios Tata, i i i yega ser dilanti e trono di Dios den e unidat ku e lo di Hisop tur huntu ku nos tur den un akuerdo, Tata, ministrá den bida di Rutmila. E mainta ki Señor, oh Dios, famia Medani, famia da Cruz tur, oh Dios, lo risibí algu tremendo den djaluna mainta ki 29 di yüni. Danki Tata, oh Dios, pa bida Ruth Miller Medani, Profeta Ruth Miller Medani. Danki Tata pa su kasá Mustafa, danki pa su yunan, su nietonan, oh Dios, su teritorio, oh Dios, Den Helder, i tur ku ta rònt dje, oh Dios, ta danki, oh Dios, pa tur dia ku tin ku dobla, tur lenga ku tin ku konfesá ainda, Señor, oh Dios, Tata, ku e klamor, oh Dios, e mainta aki, e mainta aki ta tremendo, anto bendishoná Ruth Miller, aleluya, sabiduria i konosementu divino. Sigui bo perseverá, Señor, mi ruman stimá, oh Dios, pasobra e promesanan di Dios ta leu ta ei ei. Danki, oh Dios, Tata, ku nos mira komprendé ku tur karga ta di bo, tur kos ta di abo. Importante ta pa ta den bo presensia, oh Dios, Tata, importante den bo presensia. presensia. O Tata, pa bo ministrá na e pueblo, tur te dje ministrá den su kas, tur te dje i ministrá tur ku ta rònt dje, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, un mainta bendishoná, un djaluna yen di kos bon pa bo den mainta, aleluya. Tata, nos ta bin ku Selma de Koning. E mainta ki Tata Selma de Koning tambe huntu ku nos, Tata, engrandesendo bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra tin un poder, tin un gloria, Tin algu tremendo den mente ki nos tur huntu den unidat den un akuerdo kaminda Selma tambe komprendé ki bendishoná ta pa ta huntu ku e rumannan aki den mente tur mente huntu ku nos den nòmber di Kristu Hesus e mente ki tata e mente ki o Dios ministrá ministrá tata den bida di Selma de Koning ministrá Señor o Dios kaminda komprendé lag'e sa o Dios importante ta pa yama Dios danki tur mente importante ta pa yama Dios danki tur mente pa e dia bida salú Tur kos ke tin ku hasi ku pa bo invitá Spiritu Santu, o Dios, danki Tata pa ne momentu ki kaminda Selma ta, o Dios, de koning ta, tin, o Dios, shelu ta bri, tin algu tremendo, tin un boluntat di abo den nòmber di Yeshua Mashiach, mi inta ki Tata ministrá, ministrá, o Dios, den bida di Selma, den bida di su kas, den bida di su ser kerinan, Señor, o Dios, den su trabou, o Dios, tur ku ta rònt di dje, den e nòmber di Yeshua, mi inta ki Selma un dia tremendo ta bendishoná pa abo, aleluya. Gloria na Dios Tata tremendo to bendiciona ta den e nomber di Cristo Jesus Tata bo poder ta grandi ta bo ta ministrante hende den nomber di Yeshua Mashiach oh Dios Tata por Dios oh Tata ministra Señor oh Dios camin hende no por yega Señor oh Dios e mente ki bo ta yega nos cada un su bida den nomber di Cristo Jesus aleluya Gloria na Dios si Señor oh Dios tremendo bo ta Tata aleluya Gloria na Dios si Señor. Ministra bo poder, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Selma, un dia bendiciona pa bo. Aleluya, sí, Señor. Aleluya, gloria na Dios. E me inti kita me nos nos ruman Janet, nos ta bai Spijkenisse, seka nos ruman Janet, aleluya. Gloria na Dios, e me inti ki Señor, oh Dios, 29 di juni, Janet, oh Dios, representando Representando Cristo den famia, den famia Francisca, den famia Marti, den tur su ser kerinan ku ta rònt dje, den nòmber di Yeshua, e mainta ki Señor, o Dios, danki Señor, danki Tata, o Dios, ta bo kuminsá tur kos, danki, o Dios, bo Spiritu Santu ku ta guia shane, ka guia Shanette e mainta ki ta bini, o Dios, kaminda sa ku tin poder, kaminda sa ku tin gloria, kaminda sa ku tur kos ta diawe, den nòmber di Cristo Hesus, e mainta ki ta tremendo. E mainta 29 di juni ki o Dios Tata nos tur hunto den Spijkenisse. Seka nos ruman Jeanette nos tur ta grisa Tata danki Señor o Dios. Danki Señor o Dios pa bida Jeanette Marti den mainta aki. Danki pa su famia famia Marti famia Francisca i Win Palo Chais i tur ku ta rònt di nan. Danki Tata o Dios komo un porta Jeanette o Dios bo ta ministra tur mainta den su bida. Danki pa purifikashon dje sanger. E sanger precioso o Dios. Danki o Dios Tata pa su Pa su ku su kas kompleto, pas i trankilidat. Danki pa su orashonnan tur, o Dios, ku ta yega dilanti bo. Danki, o Dios, Tata, pa tur kos, o Dios, ku ta di bo. Bo ta kita fe su kaminda. Danki, o Dios, pa e kurason ku tin un kurason bendishoná. Danki, o Dios, pa palabra ku a bira bibu, ku ta ministrando, o Dios, den den Yeshua Mashiach, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios, Tata, e mente ki ta tremendo, e mente ki ta bendishoná. E mente ki bo palabra, Señor, o Dios, a yega un camino mante a nunca yega den e nomber di Cristo Jesus. Gloria na Dios Tata, den mente ki Tata e poder ta grandi, e poder ta bendiciona, e poder, o Dios Tata, ta bo cuminsa tur cos, no pa keda na na mitad, den nomber di Cristo Jesus, un dia bendiciona pa bo, Shanet. Tene duro, keda den oracion. Keda hasi orashon pa nos i bo ser kerí ni tur tur rumannan pasobra Dios ta duna bo un tak di orashon, un tak di orashon. Anto e orashon ta e porta, e yabi pa tur ku tur e boluntat kompleto di Dios. Orashon ta perfekshon pa drenta den santidat, Chanel. Sigui bo perseverá pasobra tin algu tremendo pa bo. Ey ey e ta. Haleluya e ta ser ki yega yama Dios danki p'e pasobra den den e mundo celestial e ta e tei kaba ser ki yega e ta pasobra bo perseveransa den fe. Aleluya, algu tremendo ta sosodé, aleluya, den nòmber di Cristo Hesus e mente ki nos ta bin ku Marilyn Vrouw, aleluya, tata danki o Dios, danki Tata o Dios, Marilyn Vrouw tambe guiá dor e Spiritu Santu, biniendo huntu ku nos o Dios den e mente ki, engrandesendo bo nòmber na bo tur honor i gloria den e mente ki, aleluya, tata danki o Dios, danki Tata o Dios pa sabiduria i konosementu ku Marilyn Vrouw a komprondé ki bendishoná ta ku lo mi ta huntu ku e rumannan aki. Pasobra nan tur mente unidat den un akuerdo to algu tremendo tin ku sosodé. Tata, posishoná bo mes den bida di Marilyn Vrouw den mente ki Tata yega un kaminda manda den un por yega. O Tata, transformashon kompleto den mente ki, o Dios, nos tur ta grita, Tata, danki, o Dios, pa Marilyn Vrouw den mente ki. Danki, o Dios, ta lokual ku bo kuminsá nunka por kat na mitar. Danki, o Dios, ta bo palabra ta bibu den su bida. Marilyn Vrouw den mente ki konosé Dios mas di serka. Puta nos ta live riba YouTube, live riba Facebook. Tata danki o Dios, ministerio mi ta bendiciona tur meinta. Marilyn Vrouw tambe hunto cu nos tata formando e curpo o Dios, tumando parti dje curpo, formando nos tur hunto den unidad y un acuerdo camila mande no por yega den e nomber di Yeshua o Dios. Aleluya, mi rumannan tur e meinta ki tata, tata den e meinta ki tata o Dios di gloria habri nos wowonan mas y mas. Tata, o Dios, pa nos por komprondé i mira e revelashon maraviyoso for di Bo Palabra ku ta Abo mes, ku ta Yeshua. Tata, laga nos komprondé e ministerio di Bo Reino. O Dios di gloria, aleluya. Tata, laga nos komprondé e ministerio di Bo Reino, o Dios, Tata, manera ta, manera ta ser spliká den e buki di Markonan, kapítulo kuater, versíkulo un, versíkulo diesun. Tata, laga pa tur kompo, komportashon, o Dios, Ku nos sibo ku tur hende den e dia djawe, o Dios, ta pa medio di bo revelashon. Tata, den e mainta aki, revelá bo mes, o Dios, serka bo sirbidónan, o Dios, serka bo profetanan, dor di bo profetanan, manera bo a bisa den e buki di Amos, kapítulo tres, versíkulo shete, Tata, ku lo bo laga tur kosnan skondí wòrdu manifestá, i ku tur maskarada lo kai. O Tata, manera Bo a splika nos den e buki Marko kapítulo kuater, versíkulo bintidos, Tata, den e mainta aki, laga Bo gloria ser revelá den nos bida, pa nos pa nos bida por ta kompleto i bou di Bo unshon. Aleluya! Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, nos ta bin, o Dios, ku seran sano. Bendishoná ta seran sano den mainta aki, Tata, o Dios, Tata, ku a komprendé i ta huntu ku nos den unidat i un akuerdo, Tata, pasobra, Tata, e sa ku ta Bo boluntat, e sa ku ta Bo poder. E sa, oh Dios, Tata, den unidad, un acuerdo, den algo tremendo, den e mente ki ser anciano, Señor, oh Dios, hunto cu nos, engrandecendo bo nombre, 29 di juni ki, Señor, oh Dios, Tata, pa bo posesiona bo mes den su bida, tur di dje, den su cas, den su trabao, den su bida, su ser querido, su yunan, tur cu ta rond di dje, famia America, famia Ansano, tur, oh Dios di gloria, danki, Señor. Danki pa bini ser ansano den mente aki. Danki, o Dios, ku ta bo palabra bira bibu, algu nobo a sosodé. Danki, Señor, o Dios, ku ta bo boluntat kompleto den su bida. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu ku ta inkontrá tur dia di nobo. Danki, o Dios, Tata, e palabra di bo ta bibu, anto, o Dios, Tata, ka posishoná den su mes, den su bida, o Dios, ka yega un kaminda man den nun por yega. Danki, o Dios, Tata, pa bo purifikashon di su, den su kas, di e sang presioso ku e presioso sanger kompleto. Danki, o Dios, ku angel ta subi baho i angel ta protegé unda ke yega, Tata. Protekshon divino e tin, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, e mainta aki, e mainta aki, nos ruman ansano bendishoná bo ta ser, aleluya. Tata, o Dios, nos ta bin tambe ku laika ansano, bendishoná ta laika ansano den e mainta aki tambe huntu ku nos, engrandesiendo bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo, e gloria ta di bo, i laika ansano tambe. Sa, Señor, o Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat di nuende. Den e nomber di Cristo Jesus, e mainta ki, Señor, o Dios, laika ansiano huntu ku nos, e 29 di juni ki, laika sa, Señor, o Dios, bo presensia ta prioridat. Laika sa ku tur kos ta diablo. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata, ministra bo poder, ministra bo gloria, ministra tur kos diablo. Den bini laika ansiano den e mainta ki, pasobra e poder ta di bo, e gloria di bo, i tur kos ta di bo. Den e nomber di Cristo Jesus. Danki Señor oh Dios Tata ku ta bo kuminsá tur kos. Danki Señor oh Dios Tata ku ta bo ta bo Dios laika bo mucha komo prioridat. Danki oh Dios Tata e pas i amor e grasia di bo den su kas den e nòmber di Cristo Jesus Tata den e nòmber di Cristo Jesus un dia bendishoná pa bo laika. Nos ta bin ku nos ruman Mirna Brown. Mirna! Dios bendishoná bo den mente ki Mirna den nòmber di Cristo Jesus Tata danki oh Dios pa bida di Mirna Brown den mente ki. Danki Tata ku Mirna Brown a komprendé sa, Señor o Dios, ku tabata tur kos. Ku tabata tur kos, Señor o Dios. Danki pa e forsa renobá, e forsa renobá den e mente ku e bida di Mirna Brown. Danki, o Dios, pa boluntat tur kos di abo den e nòmber di Cristo Hesus, Señor o Dios. Ministrá den mente aki, o Dios. Ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá, o Dios, den tur lokua, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, e mente aki. E mente ki Tata, e poder di bo ta grandi, e poder di bo ta maraviyoso. E poder di abo, Señor, o Dios, Tata, ta bo boluntat, ta boluntat di Ño, den nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Bo poder ta grandi anto bendishoná Mirna Brown, o Dios, bo kas ta bendishoná, paso, pasobra bo bini huntu ku nos, Tata, pa e, pa e guia dor e Spiritu Santu i pa e Spiritu di Dios por ministrá dor di abo den bida di Mística, den bida di Taina i den bida di bo nietonan, i, i lanta, lanta, o Dios, para den bo kas i ministrá den bo mes bida. Pasobra, o Dios, e kurason ku bo tin ta yen yen di fe, i algu nobo tin ku sosodé. Tata, danki, o Dios, pa su bida. Bida i salú, Señor, o Dios, Tata, ni mainta ki proklamá bo sanger, o Tata, riba su porta, riba su koseinan, Señor, o Dios, i e zeta di isop, hunta bo zeta i isop na bo kurpa, Mirna. Hunta bo zeta i isop na bo kurpa i papia ku Dios. Pa doló ku tur kos bai. Amèn. Pasobra bo sa ku Dios ta e dòkter i bo ta e dòkter. Amèn. Gloria na Dios, e mente ki Tata ta bendiciona, aleluya, gloria na Dios, si Señor, Tata mi Tata den e mente ki Señor, oh Dios tremendo, Tata laga nos ricibi tur mente cu nos ta den unidad, den unidad y un acuerdo di oracion, e visionnan y revelacionnan, Tata laga nos, laga nos ta bon mayordomo di bo revelacionnan, Tata laga, laga pa unda cu nos yega, Bo presencia ta ser revelá dor di nos i atmósfera tin ku kambia. Aleluya! Gloria na Dios! Tata, e mente ki ta tremendo, e mente ki ta bendishoná, e mente ki e Palabra di Dios ta fiho. Dios Tata, nos ta bai di un poko, laga nos mas resa poko Skritura awor ki. Mi rumannan, pisa na bo mes, pisa na bo mes den e mente ki. Amen. O Dios di gloria, ku ningun arma ku wòrdu formá kontra nos lo no prosperá, i tur lenga ku lanta kontra nos den husgamentu lo bo kondená, i nan tur lo bai tera seku, manera ta pará skibí den Isaías 54, versíkulo 17. Tata, den Salmo 91, versíkulo 11 ta pará skibí, Pasobra Señor lo ku duna bo angelnan enkargo di nos bida i pa warda nos den nos den nos kaminda. Tata, bo ta bisa den Deuteronomionan 28, versíkulo 83, I Señor, abo lo abo lo hasi nos e kabes i no e rabu. I nos lo ta solamente ariba, no abou. Den Salmo 18, versíkulo 2 ta pará skibí, Señor ta mi baranka i mi fòrti i mi librador. Mi Dios den kende mi ta tuma mi refugio, mi toren haltu di kaminda, Mi salbashon ta bin, Tata, serka bo nos ta bin. Tata, bo bisa kaba, Señor, o Dios, Tata, bini bosan tur ku ta kargá serka mi, ami lo hasi bosan liber. Ta p'esei, Señor, o Dios, nos ta bini serka bo. Serka bo nos ta bin ku nos klamashon, serka bo nos ta bin grita, serka bo nos ta bin ku nos tur nos situashonnan. Tata, bo ta bisa den buki Romanonan, kapítulo ocho, versíkulo 37, ku nos ta mas ku vensedor. Aleluya gloria na Dios tata danki tata pasobra bo tata pa bisa pa bisa bo mes den e mainta aki ku mi por hasi tur kos dor di esun ku nos ta buta nos konfiansa den dje oh Dios di gloria bendishona bo tata e mainta aki e mainta aki ta tremendo e mainta aki tata nos ta yama bo danki Señor oh Dios ku nos konfiansa kompleto Nos ta but'é den Bo, Señor nos Dios. Tata, nos tur, oh Dios, huntu den unidat i un akuerdo, formando un kurpa, Señor, oh Dios, e kurpa ku Bo ta bin pa buska, e kurpa ku Bo ta bin pa buska den santidat, den unidat i un akuerdo, den nomber di Cristo Jesus. E mainta ki ta bendishoná, e mainta ki Bo Palabra, oh Dios, Tata, den nomber di Cristo Jesus. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Aleluya! Mi rumannan, bendishoná e mainta ki ta. Gloria na Dios! Aleluya, danki Tata pa Yeshua den mente aki. Oh, aleluya. Laga Yeshua ministra den bo bida den mente aki, aleluya. Gloria na Dios. Permiti Yeshua ministra. Yeshua, aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Oh, Dios, ministra Yeshua. Ministra Yeshua den mente aki, aleluya. Danki Señor, aleluya. Oh Dios. Ministrá bo poder, Señor, oh Dios. Ministrá pasobra bo ta grandi. Lokual ku bo kuminsá, oh Dios, ta bo kuminsá tur kos, nada, nada di hende. Aleluya. E poder ta di bo, e gloria ta di bo, tur kos ta di abo. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios, tremendo. Un tremendo mainta bendishoná, aleluya, den nòmber di Yeshua. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya. Gloria na Dios. Alaba seteria, alaba santo. Aleluya. Gloria, alaba seterebe. Y alaba santo, robo, soto, robo, si, ataraba. Aleluya. Tanki Tata, oh Dios, poderoso bota. Poderoso bota, Yeshua, aleluya. Poderoso bota, aleluya. En nombre de Cristo Jesús. Aleluya. Yes. Yeshua de mente aquí. Aleluya. Yeshua de mente aquí, mi hermano. Yeshua de mente aquí. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Yeshua. Hamashiach. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. E rei riba tur reinan, rumannan. E rei riba tur reinan. Engrandece su nomber. Engrandece su nomber. Aleluya. Ora ba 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 sete. Eh, sí, Señor. Manera te ves en Salmo, Salmo 23. Aleluya. Puta Dios ta nos guardador y nos no tin falta nada. Aleluya. Nada, nada. Danki, Señor. Yahweh, grita na Jesús. Grita na Jesús de mente aquí. Grita na Jesús de mente aquí. Filomena. Filomena Bernardina, familia Bernardina completo ta bendicioná. Aleluya. Danki, Tata, pa di Filomena. Ten helder, Señor, oh Dios, camina tin dos of tres. Einan bota, Señor. Gloria na Dios. Sí, Señor. Ministra Yeshua. Ministra Yeshua. Yeshua Mashiach den mente ki ministra den kada un bida, den kada un, Señor, oh Dios. Ministra gloria na Dios, nos ruman Henry Wahoo, oh Dios, di gloria den na gemeente ki. Tata mente ki nos yama bo danki, Señor, oh Dios, pa bida di Henry. Danki, Tata, oh Dios, pa e famia Wahoo completo. Danki pa bida di salud. Danki, Dios, pa sanacion den tur cos cu tuma lugar, oh Dios, ki purificacion dje sanger. Danki, oh Dios, tabata ministrante hende. Danki, oh Dios, e poder ta di bo ta tema inte ki bo Spiritu Santu ka guia Henry, Señor, oh Dios, Tata, den su kas, den su kaminar, su trabou, oh Dios, Tata, bo gloria riba su bida, tur kos diabel den e nomber di Yeshua. Ministra, Tata, oh Dios, bo poder. Danki pa sabiduria i konosementu. Danki, oh Dios, oh Dios, pa. Pa sabiduria divino. Danki Tata, oh Dios, Tata, e dia djawe, Señor, oh Dios, e pas i amor den su kas. Danki, oh Dios, tur kos diablo den mente ki pasobra ta Yeshua ta ministra. Jesucristo ta ministra den mente ki rumannan. Bo e pas den bo, e pas den bo kas, e adorashon den bo kas, e e orashon. Oh Dios Tata, e unidat kompleto dilanti bo trono. Henry, papia ku Dios, papia ku Dios, bon ta boso. Nos tur a menshoná bo nòmber kaba dilanti e trono, den unidat i un akuerdo, un kurpa. Aleluya! Ministrá, Señor, ministrá den kada un ku komprendé, ministrá den kada un situashon ku, oh Tata, kaminda tin divishon, kaminda, oh Dios Tata, tin algu mal komprendementu, Tata, awe, ministrá bo pas. Ministra bo shalom. Ministra, oh Dios, bo sabiduria i konosementu, oh Dios di gloria, aleluya. Nos ta permití, permití, rumannan, Yeshua Mashiach den bo kas e mente aki. Papia ku Dios, papia ku Dios, pasobra e Spiritu Santu ta ei ei, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, oh Dios, aleluya. Sí, Señor, ministrá, Tata. Ministrá bo gloria. Ministrá bo poder. Ministrá tur kos ku ta diablo den mente aki, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesús, Tata. Tremendo bo ta, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Di Señor. Ministra, Señor. En nomber di bo tu nomber. Yeshua. Ministra. Laga e adoracion toca den bo cas. Sigui esa adoracion ta keda toca den bo cas. Laga keda toca den bo cas. Transforma e atmósfera den bo cas. Tin ku kambia pasobra ta e palabra e palabra di Yeshua, Cristo Jesus. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor. Aleluya. Sí, Señor, oh Dios. Sí, Señor. Danki, Tata, oh Dios. Oh, Tata, danki pa buki di Job, versíkulo 83, kapítulo 83, versíkulo 5. Ku maske nos ser lastrá, tòg nos lo keda konfia den bo, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Aleluya. Oh, sí, Señor. Oh, den e meinta aki, Señor, oh Dios, ku lo bo tende nos bos, tende nos klamashon. Oh, Dios Tata, nos ta ora, nos orashonnan ser dirigí na abo, Señor, oh Dios. Ta laga nos tende bo miserikòrdia den meinta aki, pasobra den bo nos konfiansa ta kompleto. Aleluya. Manda bo tribisa Lamentashon kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23. Tur meinta. Bo kompasashon ku bo la miserikòrdia ta nobo nobo. Aleluya! Gloria na Dios! O Tata Dios, paga atenshon na bos di nos klamor. O nos Rei, nos Dios, pasobra ta na abo nos ta dirigí nos orashon tur mainta. Ta para skibí asina den Salmo kapítulo sinku versíkulo dos, den Mateo kapítulo seis versíkulo 33. Beibel ta bisa, Ma buska e Reino di Dios promé. I tur lokual ku ta akudí na e Reino lo por tuma parti di dje. Amèn. Gloria na Dios. Buska Reino. Anto kon bo ta buska Reino? Asina ki den su presensia, e relashon íntimo, un komunion íntimo ku Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, danki Señor. Danki Tata, o Dios. Den Mateo den kapítulo seis, versíkulo 32, Bei, Dios ta bisa ku boso, ku boso ta selestial, sa di tur lokual ku nos mester. Aleluya! Nos, aleluya! I den Mateo nan seis, 34, e Palabra di Dios ta bisa ku nos mester, nos no mester preokupá pa e dia di mañan. Esei ta den man di Dios kaba. Amèn. Gloria na Dios! Aleluya! Pasobra den dos Timoteo, Capítulo un, versículo shete, e ta bisa la palabra ta para skibí ta tata pasobra bo no a duna nos un spiritu di miedu òf di temor, sino un spiritu di poder i di amor i di sano huisio. Ey, Dios no a duna nos un spiritu di miedu, ma un spiritu di temor, sino un spiritu di poder. Anto poder di sali huisio. Pasobra e mes ta bisa den buki Yoshua unu, Tene kurashi i no tin miedu, pasobra mi ta ku bo. Aleluya! Pero meditá di dia i nochi den su palabra. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Aleluya! P'esei. Si e Yu a hasi bo liber, bo ta liber di bèrdat. Ta para skibí den buki di Juan kapítulo ocho versíkulo 36. Anto den Isaías 55 versíkulo ocho e ta bisa, Pasobra mi pensamentunan no ta boso pensamentunan, ni mi kamindanan no ta boso kaminda. Pasobra lokual ku tin ku sosodé den nos bida, Esei ta Dios so sa. Lokual ku Dios ke pa nos hasi, perseverá den su mandamentu ku su statutonan. Perseverá den e kaminda ku e ke pa nos yega, no kaminda nos ke, kaminda e a prepará pa nos. Pasobra e kaminda ku nos ta ke semper pa nos yega, esei ta ta destrukshon, destrukshon semper pa nos. Pero awor nos ta perseverá den e kaminda ku Dios ke pa nos yega. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor. I na buki di 1 Juan capítulo 4 versículo 4 ta bisa, Grandi ta esun ku ta biba den mi, ku esun ku ta biba den mundu. I 1 Colosenses capítulo 1 versículo 13 ta bisa, Ku bo a libra nos di e poder di skuridat i a trasladá nos pa e reino di bo Yu stimá. Gloria na Dios! Danki Tata, o Dios Yeshua! Ku bo libra nos, ku bo libra nos i bo duna nos e spiritu di poder i di sano huisio. Aleluya! Gloria na Dios Tata, bendishoná bo ta, Señor. Bo palabranan ta fiho anto poderoso. I den un Timoteo ta para skibí, un Timoteo kapítulo seis, versíkulo 12, Tata, den e mainta aki, bo ta bisa mi sigui lucha. Dios ta bisa nos sigui lucha. E bon lucha di fe. i gara e bida eterno pa kua bo a wòrdu yamá p'e. Aleluya! Rumannan, bo sa tende ke Dios ta bisa na nos e buki un Timoteo kapítulo seis versíkulo diesdos? Ku nos a kore bon lucha. Sigui lucha e lucha di fe i gara e bida eterno pa kua nos a wòrdu yamá p'e. Danki, Señor, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ku bo ta duna nos di tur meinta pa nos por sigui den e kareda, sigui perseverá pa nos por gara lokual nan ku bo tin pa nos. E ta bisa den buki di Juan kapítulo 84 versíkulo 83, Hesus ta bisa, Si un hende stima mi i warda mi palabranan, mi Tata lo stim'é, i nos lo bin serka dje i biba serka dje. I bèrdat, e lo biba den dje, e lo biba den nos. Ki tremendo, no, rumannan? E ta biba den nos. E spiritu di bèrdat ku ta huntu ku nos awoki ta ministrando. Permitié poseshoná su mes. Permitié yega kaminda hende no por yega. Aleluya, Tata! No lubidá, rumannan, ki Juan Hesus ta bisa den Juan dieskuater, versíkulo diestres. Hesus ta bisa, Si un hende stima mi i warda mi palabranan, mi Tata lo stim'é, i nos lo bini biba bini serka dje i biba serka dje. En bèrdat, Hesus a yega serka nos i biba serka nos. Aleluya! I den kapítulo Juan, Juan kapítulo 85, versíkulo 86, Hesus Dios ta bisa, Un ta nos a skohe, boso no a skohe mi, ma ta ami a skohe boso i a nombra boso pa bai duna fruta, i ku boso frutanan lo keda, i pa tur loke boso hasi i pidi den mi nòmber, E Tata lo duna bosan. Aleluya! Ta Dios a skohe nos pa nos ta tur meinta den unidat i un akuerdo. Gloria, aleluya! Ki poderoso Dios ta! Aleluya! Aleluya! Oh, ta p'esei den meinta aki, den Efesionan kapítulo dieskuater, e ta bisa, P'esei, spierta, abo ku ta drumí. I lanta for di e mortonan, i Cristo lo lusa riba bo. I na versíkulo diesinku e ta bisa, Efesonan dieskuater versíkulo diesinku, P'esei mira bon kon bosonan ta kana, no manera hende bobo, ma manera hende sabí. Na dieseis ta bisa, Hasiendo bon uso di boso tempu, pasobra e dianan ta malu. Na diesshete ta bisa, P'esei no sea bobo. Komprondé boluntat di Dios. Aleluya! Pasobra ta bisa ta pará skibí den buki un Timoteo kapítulo kuater versíkulo un, ku e Spiritu ta bisa klaramente ku den e último tempunan algun lo kai for fe dor di paga atenshon na spiritunan engañoso, doktrinanan robes i demoñonan. Ta p'esei Dios ta bisa, Te ora ku mi bini, den un Timoteo kapítulo kuater versíkulo diestres dieskuater. Te ora mi bin okupá bo mes ku lesamentu dje Skritura, ekskortashon, orashon i siñamentu, i no neglishá e don spiritual ku tin den bo, ruman. El a bisa Pedronan, el a bisa nos tambe. Pedronan, el a bisa Pedronan, i e siñansa di Pedronan ta e doktrina di nos ku nos tin ku komprondé. El a bisa nan, Warda riba mi. I nan a warda riba dje i risibí poder. Amèn. I mientrastantu ku nos ta wardando riba Hesus, pa e di dos bia awor aki, nos tin ku keda, e ta bisa, te ora mi bini. Un Timoteo kapítulo kuater versíkulo diestres ku dieskuater, Te ora mi bin, okupá bo mes Ku lesamentu di e Skritura, ekshortashon, orashon i siñamentu, i no neglishá e don spiritual ku tin den bo. Te ora ku e bini. Te ora ku e bini. Pasobra ora ku e bini di Dios mi awoki, no tin iglesia mas, no tin Beibel mas. Awor ei bo ta kla, bo ta yená kaba. Pasobra bo a okupá bo mes. Bo a okupá bo mes ku e resamentu di Beibel. Bo a okupá bo mes ku bo ekshortashon spiritual. Bo a okupá bo mes ku nos tur huntu den unidat i un akuerdo, formando e kurpa. Bo a okupá bo mes ku. Tur lokualnan ku ta divino. Aleluya! Gloria na Dios! Pasobra ta para skibí den e buki di Romanonan kapítulo 12, versíkulo 12, Pa no sea konforme ku e mundu akí, ma sea transformá pa medio di renobamentu di nos mente, pa nos por komprobá kiko ta bon i ta agradabel i perfekto den e boluntat di Dios. Anto asina ku nos kumpli Ku e Skritura, un Timoteo kuater, versíkulo ocho, tres, kuater, Okupá nos mes ku e Skritura, e Skritura, orashon ku siñamentu, ta pa nos no ta konforme ku e mundu, pasobra pa nos ta kompletamente den e komunion divino. Aleluya! Gloria na Dios Tata ki poder! Ki poderoso ta Tata manera bo ta pensa den buki Lukas kapitulo un versikulo 28. Tata tanki ku bo bisa nos, nos ta den e buki di Lukas un 28 ku nos ta altamente faboresé i ku bo ta ku nos. Gloria na Dios! Ki tremendo no? Bo ta biba ku e Skritura. Aleluya! Pasobra den Salmo 143 versikulo 8 ta bisa, Tata laga nos tende bo miserikòrdia den e meinta aki. Pasobra den bo nos konfiansa ta. Tata siña nos den e mein tur meinta e kaminda ku nos mester kana, pasobra na abo nos ta alsa nos alma tur meinta. Nos ta bai den buki Isaíanan 33 versíkulo 2, O Dios, sea miserikordioso ku nos den e meintanan tur, pasobra nos ta spera riba bo. Den buki di Marko kapítulo un versíkulo 35, Beibel ta bisa, E mainta trempan, ora Hesus ta ora tabata skur ainda, Hesus a lanta lanta i ta sali pafó i ta bai na un lugá solitario i tabata hasi orashon einan. I nos tambe, tur mainta, nos ta lanta, nos ta bai den nos kamber, kaminda nos tin nos ta enkuentrá e Tata. Danki Señor, o Dios, pa e relashon íntimo ku bo forma tur mainta ku nos. Danki Tata, o Dios, ku e boluntat ta di abo. Danki Tata, o Dios, ku nos por menshoná nòmber di Yeshua tur mainta, Señor, o Dios, ku ta palabra di bo. E boluntat ta di bo, o Dios. Tata, ministrá den e mainta aki. Ministrá mas sabiduria, ministrá mas konosementu, Señor, o Dios, Tata, pasobra ta bo ta nos huntu. Ta bo ta formando e kurpa, pasobra e kurpa ta di bo, o Dios. Danki, Señor, o Dios, aleluya. Ora ba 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 se tere be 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 be. O Tata, pasobra bo ta bisa den Proverbio, kapítulo 3, versíkulo 5, 6, 7. Tur meinta, Señor, o Dios, nos ta konfia, di nos henter kurason nos ta konfia den bo, i nos no ta dependé riba nos mes komportamentu. Den tur bo kaminda, den tur bo kamindanan, den e dianan di awe, rekonosé, nos ta rekonosé ku tabata Dios, i lo bo dirigí nos, Señor, o Dios, aleluya. Aleluya, gloria na Dios, sí, Señor. Ora ba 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 seteria la ba santo robo soto. Ora ba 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 santo bo somos 2 Corintio. 2 Corintio capítulo 5 versículo 7. Nos ta cana, pasobra nos ta cana pa medio di fe. No pa medio di nos bista di locualnan cu nos ta mira. Locualnan cu nos ta mira y nos a kere den dje. Pasobra Dios aba de Dios di fe. Aba de Dios Señor, oh Dios Tata. Tata cu Kua Tata nos fe den Bo, Tata, o Dios, Tata di sabiduria i konosementu, o Dios, Tata, pa nos komprendé tur lokual ku nos ta ora p'e, tur nos petishonnan, Tata, ku lo ser kumplí na tempu apropiá di abo, Señor, o Dios, pasobra e Palabra di bisa den Joshua unu, versíkulo nuebe, Palabra di Dios ta bisa, Ten e mente ki ku Dios ta ordená nos di ta fuerte i tin kurashi i no tembla ni desmayá, pasobra Señor bo Dios Ta ku bo, hunta ku bo bai, i lo bo tin prosperidat i éksito den tur bo kamindanan. Aleluya! Gloria na Dios, di Señor, o Dios. Ma tur esnan ku ta spera riba Señor lo haña forsa renobá. Buki Isaías 40 versíkulo 31 ta bisa, Danki, Tata, pa bo forsa renobá. Aleluya! Ku nos lo bula manera halanan, manera águila, i kana sin kansa, pasobra. Ta Dios a duna nos forsa renobá tur meinta. Aleluya. Gloria na Dios Tata. Tremendo bo ta Dios. Tremendo i poderoso bo ta. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Ora ba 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 sete. Tata, oh Dios, ta pesei, Señor, oh Dios, Salmo 119, Jesús ta para skibí ku nos to skonde bo palabra den nos kurason, pa nos no peka kontra bo. Den e mainta ki Dios ta, Dios kier bisa bo, e palabra di dje ta skondé den bo kurason pa bo no peka. Aleluya. Kolosensenan kapítulo 3, Versíkulo diesinku ku dieseis, O Tata, pa kual di bèrdat bo a wòrdu, nos a wòrdu yamá p'e, pa ta un kurpa i ta gradisido, i pa laga e palabra di Kristu biba rikamente den nos, ku tur sabiduria i konosementu. Aleluya! Gloria na Dios! Papia Hesus! Papia Hesus! Papia Hesus, den echa luna mente ki aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Danki Tata Hesus, tabata papia Señor oh Dios. Aleluya. Ministra Señor. Aleluya. Papia Dios. Papia Hesus. Kora baba basete. Ora baba basete rebia la baba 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 soto. Oh te bria alaba Santo Yeshua, Yeshua Mashiach, nos Rey riba tur rey, ministra aleluya, gloria na Dios si Señor aleluya. Ora ba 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 sete ria laba soto. Ora ba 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 sete rebesia ta laba sonto aleluya. Gracias Jesús por tu sacrificio. Gracias Padre por tu plan perfecto. Gracias Señor. Gracias porque puedes hacer más allá de lo que pensamos, Aleluya, soñamos sí, o Señor. imaginamos. Danki Gracias Señor, Espíritu aleluya. Santo de Dios porque habitas Danki en Señor. medio de las alabanzas de tu pueblo. Poderoso bo Y hoy ta somos Dios. conscientes de tu presencia con Aleluya. nosotros. Espíritu Santo Aleluya. de Dios, tú rompes cadenas. Espíritu Santo de Dios, Ah. hoy nos haces libres para correr confiadamente a ese trono de la gracia. Y por eso hoy decimos, hay poder. Ah. Hay poder en el nombre Era de ba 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 sete, Cristo. aleluya. Tin poder, Hay poder tin poder, tin poder. en el nombre Claro, de gloria a Dios, aleluya. Cristo. Tin Hay poder, poder en el aleluya. nombre En nombre de de Jesús, tin poder. Cristo. Para Aleluya. cadenas romper, Danki Señor. cadenas romper, Danki Señor, cadenas aleluya. romper. Ora Hay ba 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 poder. saga. Hay Kibra tur poder en el nombre Danki de sinkira ba santo robo Cristo. sete. Aleluya. Hay poder en el Oh Dios nombre de Cristo. Santo. Hay poder en el nombre de Cristo para cadenas romper, cadenas romper, cadenas, oh, para cadenas, para cadenas Aleluya. romper, cadenas romper, cadenas. Un ejército, un ejército se Ora baba seteria lava levanta. santo. Aleluya. Ejército se Gloria a Dios. levanta. Oh, un ejército se levanta. Cadenas romper, Aleluya. cadenas romper, cadenas, oh, para cadenas, para cadenas romper, cadenas romper, cadenas, oh, un Aleluya. ejército, un ejército se levanta. Somos Yes. naciones, un ejército se Sí, Señor. levanta. Aleluya. Los hijos de Dios, Gloria a un Dios. ejército se levanta. Aleluya. Cadenas romper, Quibranán, cadenas quibranán, romper, Señor. Aleluya. cadenas, oh, cadenas, para cadenas romper, cadenas romper, Aleluya. cadenas romper. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Aleluya. Oh Dios, aleluya. Danki Señor. Aleluya. Y en esa victoria que tú ganaste hoy para Oh nosotros, Dios. Jesús, hoy nos levantamos como un ejército, como el ejército de Dios, de los Aleluya. redimidos, de los victoriosos, porque es tu victoria la que nosotros vivimos hoy. Iglesia, y si tú crees esto, yo te invito a que marches, que marches porque Satanás está bajo tus pies, que marches porque te ha sido dada autoridad por lo que hizo Jesús en la cruz, que marches declarando que las cadenas hoy son rotas en el nombre de Cristo Jesús. Oh, tenemos la victoria, tenemos libertad, porque es nuestro Dios el vencedor y declaramos, oigo caer cadenas, oigo caer cadenas de opresión, de enfermedad se cae, oigo caer Aleluya. de oscuridad, de engaño. Oh Dios. Vamos, abre tu boca, decláralo. Oigo caer, hoy se caen las cadenas en el nombre de Jesús. Oigo caer cadenas, oigo caer cadenas, oigo caer cadenas. Solo declaramos, oigo caer. Oigo caer cadenas. Oigo caer cadenas. En nuestras familias, en nuestra nación. Oigo caer cadenas. Oh, somos libres. Oigo caer cadenas. Porque Jesús ganó la victoria, la batalla. Oh, Señor, oigo caer cadenas. Oigo caer Lo declaro. Hay poder, hay poder en nombre de Cristo. Hay poder en nombre de Cristo. Hay poder en el nombre, en el nombre de Cristo. Para cadenas romper, cadenas romper, cadenas, oh, para cadenas, para cadenas romper, cadenas romper, cadenas romper. Hay poder en Aleluya. Hay poder, Aleluya. hay poder en el nombre, Aleluya. el nombre del que venció para cadenas romper, cadenas romper, cadenas romper. Aleluya. Oh, yo soy. Oren a Dios y Señor. Aleluya. Danki Tata. Qué hermoso es cada momento que Aleluya. me visitas y de mí haces un altar. Quiero me lleves más adentro. Aleluya. Toma mi mano, no la sueltes nunca más. Qué hermoso es cada momento que me visitas y de mí haces un altar. Quiero Toma mi mano, no la sueltes nunca mas. Orebesete, aleluya. Llévame a un lugar donde solo tú y yo disfrutemos el momento. Te amo, mi papá. Yo dependo de tu amor y sin ti yo sé que muero. Que muero. Oh, yo muero sin ti, Dios. Qué hermoso es cada momento que me visitas y de mí haces un altar. Quiero me Aleluya. lleves más adentro. Thank you, Señor. Aleluya. Toma mi mano, Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. nunca más. Aleluya. Qué hermoso es cada momento que me visitas y de mí haces un altar. Quiero me Aleluya, lleves gloria a más Dios. adentro. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Toma mi mano, no la sueltes nunca más. Llévame a un Aleluya. Aleluya. donde solo tú y yo disfrutemos el momento. Te amo, mi papá. Ruman, no lubidá ku awor ku nos ta bai 30 di yüli, anto ku nos tin aktividat aki 3 siman di mei. Llévame a Aki 3 siman di mei, nos tin aktividat ku ta dia 25 di yüli na Delft. Kòrda bisami ku ken bo ta bini, kuantu ken bo ta bini kuné pa nos nota pa nos sa kuantu hende ta bini, amèn? Anto no lubidá ruman ku ku bo traha algu bini kuné, laga nos sa kiko bo ta bini kuné. I awor nos no tin dòbel ni tripel, amèn? Nos tin nos kosnan, pero ku bo bin ku algu, bo ta bisami, bisami, anto anto ku bo duna algu tambe, ku bo ku bo duna algu, tambe ku bo finansiá, duna un ofrenda pa e aktividat dia 25 di yüli, ta tremendo. Amèn. Semper ta bon pa sai den reino, ta paso ta pa nos tur bini huntu. No lubidá apòstelnan a sinta. Promé estudio komo pinkuna di apòstel ni Hechos tan ora nan risibí Spiritu Santu, ta ora ku nan a sinta ku kreyentenan, anto parti tur lokual ku nan tin tur kos huntu. Awor ku nos ta hasi kos huntu, pe kos ta bon, tambe ku nos duna algu di nos kurason, pa bo nos ta un bia pa aña nos bota algu. Amèn. Awor mas un bia pa aña ku bo yuda kubri ku algu, ta bendishoná paso Dios lo bai mira bo finansia, anto Dios lo bai mira den kiko bo a sai. Paso bo a sai pa bo rumannan esun ku no tin tambe por bini. Bo no sai pa ami ni pa mi kasá, bo a sai pa esun ku no tin modo di duna, pa e tambe por bin pasa mesun bon ku abo. Amèn. No lubidá ruman. No lubidá, ta pidi nos ta pidi, nos ke pa bo adorashon, nos ke pa bo orashon, tur kos ta limpi limpi. Amèn. Ke men tin e parti orashon, e parti adorashon, e parti tambe tin di duna duna e ministerio, pero di bo kurason, lokual ku bo ke. Ku bo duna 5, duna 10, duna 50, duna 100, esei ta keda na abo. Pero pa kubri ku algu si. Amèn. Nos tin rumannan ku ta yuda, pero nos tin rumannan ku no ta yuda ku nada ainda. Amèn. Nos ta pidi nada, pero awor yega momento ku nos ta botando e kos di un bia pa aña, awor si nos ke pa bo. yuda pa bo kosnan ta kana mas bunita. Amen. Pa bo adorashon ta kompleto pasobra bo adorashon ku bo alabansanan tur dunamentu tambe ta tuma parti di dje pasobra bo ta engrandesé e Reino. Amen. E apòstelnan a sinta yuda esunnan ku no tin moda, tambe hala nan tur bei betrokken. Amen. Un tin mester paga nada pa bini, tur kos ta gratis, pero mester di un fondo tambe. Amen. Mester tin mas kos, mester pa ta gezellig. Amen. Gloria na Dios. Kòrda esei, ruman, no lubida. Ta pa Dios bo ta hasié, bo no ta hasié pa bo mes. Anto no pensa pasobra bo no a duna, bo no ta bini. Duna òf no duna, bo ta wèlkòm pasobra bo ta tuma parti di e kurpa di orashon tur meinta. Amèn. Si bo si bo por duna tambe, anto bo no ta bini tambe ta bendishoná. Amèn. Rumannan tabatin ku tin ruman ku tin e sabiduria i konosementu di dunamentu, bo tin mag di skibi tambe riba e portada ki bendishoná ta ora bo duna e Reino di Dios pa Aktividatnan sosodé ku tur rumannan tur. Bo sa por skibi tambe ki bendishoná Dios a bendishoná bo dor ku bo ta duna na ministerio. Amen. Kaminda bo ta bai misa bo ta duna. Komende? Bo ta duna ta tremendo. Anto nos tin un aktividat awoki ta bendishoná ku nos tur por yuda kubri kuné. Amen. Gloria na Dios. Rumannan ta dos añ mi ta tur meinta amen mi kasá tambe ta sosten nos ta pidi nada pero un kos si ta ta sabiduria bíbliko ta kaminda bo ta sinti bo bendishoná kaminda bo sa ku ta e palabra di Dios kaminda bo sa ku e spiritu di Dios ta. Anto bíbliko ta kompleto ke men di bo orashon, bo adorashon, bo alabansa, bo fe, anto bo bo ofrenda. Eseinan tur ta un time ta. Bo por ta hasi tur e kosnan ei, pero ku bo no ta sembra sembra den e Reino di Dios, bo mes ta permití por ta e enemigu drenta den bo finansianan. Amen. Tin ku no por, tin ku por un tiki, tin ku por ama den abundante. Ke men di, Dis bo ta koe den bo orashon puntra Dios esei. Amen. Gloria na Dios. Aleluya, gloria na Dios, sí Señor. Laga nos ta e hendenan di kurason limpi, amen. No laga nos ta esunnan tambe ku ta tuma parti di tur e grupo grandi ku ta bisa, No, ta semper pastor, ta semper kiko. No. E ministerio kin sa pidi seno, e ministerio ku ta ministrá over di sen tambe. Nos ta ministrá over di tur kos ku ta skibí. Mi no bai den Skritura, mi ta papia gewoon, pasobra Skritura ta papia kos mas serio di esaki. Amen. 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 Ke men di nos tin un aktividat un be pa aña, nos tin un iglesia un, nos tin un aktividat un be pa aña. Awor ke el a krese di tres aña, pero aki un par di aña e tin bira masha masha grandi mes. Pasobra den perseveransia di fe, Dios ta ei ei. Anto nos ta keda pará dos aña i mei, dos aña i piko ta bai kaba, tur meinta. Anto nos ta kresendo, kresendo. Nos tin hopi porta brio, pero lo ka kresendo, kresendo. Awor mi ta bisa mi hermano, aki kuater sinku aña ta kos masha grandi Dios ta bai hasi. Wak pa bo ta tuma parti di huntu ku nos di e kurpa ku Dios a forma. Ministerio mi ta bendishoná pasobra nos tin nos mes kanal di YouTube, nos ta riba Facebook live, nos ta Dios a forma hopi kos kaba. Nos tin nos mes studio na kas, nos tin hopi kos kaba ke men di portanan abrí, ke men hendenan ta bon ku nos rònt rònt Hulanda, na Sint Maarten, na Kòrsou, na Aruba, ey Boneiru ke men di wak pa bo ta tuma parti di ku nos. Amen. No bai wak, wak pa bo tuma parti e hendenan ku ta papia. No! Mi ta duna! No, no, no. No papia e palabranan ei. Wak pa abo si a hasi kumpli ku lokual ku bo tin ku hasi. Pasobra aki nos ta bíbliko, bíbliko. Ami ta pastor. Kristu ta mi kabes. Ami ta e pastor di e ministerio. Anto mi kasá ta e profeta di e ministerio ku ta e repchi di mi ku ta mi korona. Amen. Ku por spreek mi an, ora mi papia kiko ku ta kunta klòp, mi tambe por spreek e an. Nos tin e unidat. Amen. E kosnan ku nos ta papia, ku nos ta prediká, ta kosnan ku ta skibí. Hopi hende no prediká nan pasobra nan ta bon, nan tin kompinchi, nan tin kiko, ku nan tin miedu pa nan no bai. Awèl, bai òf bini ta un kurpo den e kurpo di Kristu. Wak pa bo ta tuma parti di e kurpa ku e ta bisa den Efesionan sinku, Komo bruidegom mi ta bini pa buska mi bruid. E ta bini pa buska bo e bruid. Anto e bruid mes tin e paña blanku, limpi limpi sin mancha. Papa ta tuma parti di su kurpa, amen? Amen. Di wak pa bo ta tuma parti, no di e adorashon, ki orashonnan so tumenta, wak pa bo ta kompleto ku nos. Pasobra nos sa di tur hende kaba, tur hende, antes wak, ruman ta mira esunnan online, pero tin hopi ku ta bini ku nos tin connection kuné. Amen. Ke mende ora bo bini dia 25, ku bo mira sierto hendenan ku bo ta mira online, pasobra esei ta nan mes a bisa ku Amen. Pero nan ta ku nos tambe. Mi ta hasi orashon pa nan. Nos tin komunikashon ku nan. Nan tambe ta yuda. Amen. Kòrda esei. Wak pa abo ku ta online ku nos tambe ta representá Kristu den bo bida, den bo kas, den bo famia, den tur bo tonan. Bo ta representá Kristu ku ta lokual ku ta skibí, bo ta kumpli kuné. Amen. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mi hopi hende no ke tende ku esakinan. Nan ke tende aleluya, nan ke tende kiko, nan ke tende yeye kos, aleluya, gloria a Dios, orashon ku adorashon, esei esun ke tende. Ora bin na e sobrá kosnan bíbliko, ta p'esei e e e e e e hopi e pueblo, gran parti di e pueblo a keda chikit na konosementu. Pasobra ora bin na e kosnan delikado ku bo tin ku ser kibrá. Pasobra Dios ta ministrá den bo bida den lokualnan ku bo stima. Anto e ke pa bo bira lòs di nan, pa e pone e kaminda traha den bo bida. Ta p'esei mi ke bisa mi rumannan, ta liber i permití Dios yega e kaminda ku e tin ku yega. Amen. No laga nada, nada stroba bo. Amen. Gloria na Dios. Bel mi, tuma kontak ku ami, laga mi sa kiko bo por trese, ke mende ku bo ta trese koi kome. Pasobra bo tin hende, nos tin hopi hende ku mi no ta gusta kona, gusta tipiko kona. Ku bo ka trese algu di kome, laga mi sa. Anto ku bo ka duna algu, laga mi sa. Anto e ora mi sa tur kos, mi tin tur kos notá. Anto ya e ora ei nos sa nos orashonnan ku tin fruta. Amen. Mientras tanto bo ta tene wantá den sierto kosnan, anto ta bon. Bo komo ne? Dios ta buta mi pa e trabou aki. Dios mi a sòri pa tur kos. Dios ta sòri pa nos huur ta pagá. Nos, nos tin tur kos, estudio kompleto. Dios ta sòri pa nos tin di kome. Dios ta sòri pa nos bai ku fakansi. Pasobra esei ta Dios ta sòri pa nan. Pero e lokual nan ku nos ke pa rumannan yuda kuné ta pa e aktividat ku nos tin ku ta dia un bia pa aña. No laga esei ta kai chikí. Laga ku bo ta tuma parti kompleto. Amen. Gloria na Dios. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Bèl mi laga mi sa ku ken bo ta bini, kua bo ta bini, ken bo ta bini, anto ta bon. Anto ku bo ke bin ku algu bo ta bisa mi, anto ku bo ke duna algu bo ta bisa mi. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Bendiciona ta Señor Todopoderoso. Hombre. Dios me ta sorry pa tur cos. Awe me cabireza, no corda riba dia di mañan. Amen. Ay, be wak kwa scritura ta pa mi bisa mi rumano. Dios me ta sorry pe, amen. Nuestro compromiso es contigo, papá. No kòrda riba dia di mañan pasobra e mes a te den buki Mateonan kapítulo 6 versíkulo 34 ku nos no mester preokupá pa e dia di mañan. Kimendi ora bo siña esei e bira bibu den bo, mañan Dios ta sòri pa e kaba. Sòri no si ku sòri pa e awe e relashon íntimo, tur lokual ku a ser papiá divino, m'a kumpli kuné i mi ta kumpli kuné. Amèn. Amèn. Ke men di e ministerio aki, e ministerio ku tin e doktrina aki asina aki, ke men lokual ku ta skibí e doktrina ku Hesus a duna e apòstelnan, esei nos ta papia di dje. Anto nos ta gusta papia lokual ku ta skibí, lokual ku nan no papia niun kaminda, nos si ta papia nan. Amèn. Nos no ta tuma parti pa niun ruman, nos ta tuma parti pa tur ruman. Tur huntu un kurpa. Nos no tin shen p'esei, sinkuenta p'esaki, un p'esaki. Tur ta ruman nos ta. Anke ta profeta, anke ta kiko, tur, nos tur ta ruman. Amen. Nos tur ta ruman. Nos tur tin mester e mesun atenshon. Nos tur. Amen. Esei ta un kurpa. E, e karné ku a bai pèrdè den selu, Hesus a bai busk'é. Hesus no keda ku esunnan so ku ta hari, ku gosa, ku ta pasa bon nei. Hesus a bai buska esun ku ta pèrdí. Amen. Anto e karné a tende su bos ora el a grita na dje. Amen. Awe mi ke bisa bo, en serio mi ta bendishoná kòrda esaki. Nos no ta tuma parti i nos no ta forma grupo ku niun ruman. Tur ruman ta mesun pareu, ta un kurpa nos ta, anto Hesus ta kabes. Amen. Nos tur ta ruman. Amen di. Amen. Esei, nos ta kòrda riba dje, esei nos ta hasi. Ta p'esei. Nos tin, nos ta, nos ta traha segun e tempo di Dios i nos ta ministrá segun e poder di Dios. Amen. Pa nos yega kaminda Dios ke pa nos ta. Shudela, Dios bendishoná bo den mente aki. Abo i bo kas, Sharemi i Sam. Bo tata tambe na Madeira. Tata danki o Dios pa e 29 di juni ki Shudel a bini huntu ku nos pa engrandesé bo nomber na bo tur honor i gloria. Tata boso bo ta un Dios di poder, bo ta un Dios Tata manera bo no tin. Bendishoná ta Shudel Señor o Dios Tata n'e mente ki Tata ku e sa Señor o Dios ta den bo presensia su kas lo ta bendishoná i kos tremendo lo sosodé Den bo presencia di tur locual cu sos den su bida lo ta di abo. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Ministra bo poder. Oh, raba baba, ra ministra bo poder den su bida. Sabiduria y conocemento, oh Dios, pa tur cu ta rond di dje. Sabiduria y conocemento, oh Dios, di mi di Sheremi, di mi di Sem, Señor. Unidad tremendo, paz den su cas, Señor, oh Dios. Oh, Tata Chudel, nos ta dentro den juli. Nos actividad ta dia 25. Corda tuma contacto cu nos laga nos sa. Amen. Aleluya. Gloria na Dios. Dios bendiciona pa bo. Nos tin Isaira Wanga. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, danki pa bidi Isaira. Danki pa bidi su bidi bidi salud, bidi su yunan, su ser querido, oh Dios, bo voluntad completo. Danki, oh Dios, lo cual cu bo cuminsa, oh Dios, ta di bo, Señor, oh Dios, en el nomber di Cristo Jesús, Tata, ministra. Ministra bo poder, ministra bo gloria. Ministra sabiduria i konosementu kual ken komprende pa su kas ta bendishoná i tin pas den nòmber di Kristu Hesus e mainta aki. Risibí, o Dios, aleluya, risibí lokual ku tin pa bos. I Cyrus ta bin ku Rutmila Pers. Gloria na Dios, ta danki o Dios pa bida Ludmila Pers. Danki Tata e kurason ke tin sa o Dios den bo presensia ta kos nobo ta sosode kos grandi ta sosode. Bendishoná Ludmila Pers den mente ki Tata bo boluntat kompleto aleluya. Ta danki o Dios Tata bo ta ministrando hende. Danki Tata o Dios Tata tur lokual ku bo hasi tambe o Dios ta abo den nòmber di Kristu Hesus Tata bo poder un ta poder Gracias un ta Jesús por tu un ta poder den sacrificio. nòmber di Kristu Hesus Riba nòmber di Hesus. Haleluya! Bendishoná bo ta Isaira Wanga de mente aki tambe i Ludmila Pers. Permiti Dios sigui ministrá su trabou den bo bida. Keda den presensia di Dios. Keda bin den orashon tur mente ku nos tende. Tende tur kos. Aleluya! Mi rumannan, mi ta bolbe menshoná, no lubidá ku dia 25 ki tin rumannan tambe ku a bisa nos kaba Ku nan ta bini anso, ku ku ke nan ta bini, kiko nan ta traha bin kuné. Wak pa abo tambe, bo tin e òrdu, e disiplina, i no laga nada stroba bo den momento, nada bin den momento. No mira ami, ni mira mi kasá. Mira e presensia di Dios, di tur e rumannan den orashon ku bo mira nunka, bo tambe ke tin e dia pa haña bo orashon personal. No mira ami. No mira profeta, mira e presensia di Dios, tur e rumannan ta bin huntu por fin. Mi tambe ke tei, mi ke tuma parti kompletu, mi ke yuda, mi ke bin, mi ke ta kompletu huntu ku nan. Amen. Wak pa bo, pa bo, pa bo ta mir'é asina. Pero bo bai mira ami, bo mira profeta, bo ta bin pa nos, anto bo mira hende probé ku tur kos. Mira e presensia di Dios, tur e santunan ta bin huntu. Henter ai nos ta huntu den orashon, dos ai kaba. Awor si mi ta bin pa mi mira ta kennan ta personal, mi tambe ke mi orashon ku zeta, mi tambe ke pa pastornan buta man riba mi. Amen. Mira esei. No laga e pasa bo voorbij. No laga e gloria ku ta warda bo pa bo risibié pasa bo voorbij. Amen. Mira esei. Amen. Corda mira esey. Wak pa bo ta completo cu nos. Arabasete rebesete arabababa. E nomber di Jesus. Aleluya. Jesus. Jesus. E nomber riba tur nomber. Aleluya. Oh Dios. Aleluya. Mi ta yama di. Aleluya. Sí, Señor. Jesús. Ministerio mi ta bendiciona. Rumannan, corda esaki bo, no? Dia 25 di juli, niun hende otro no ta papia. Algun por duna testimonio, pero e dia ei ta fellowship, ke men nos ta rasoná ku otro, konosé otro, testimonionan, anto nos ta kome, anto ami tin un mensahe, amen. Ami tin un mensahe masha tremendo mes, amen. Mi kasá tambe por ta lo papia tur hende muhénan, papia tur hende muhénan. Pero ami lo papia algemeen. Amen. Pero mas gran parti ta e komementu i e orashonnan ku tin ku sosode personal. Wak pa bo bini, esun ku tin ku batisá, wak pa bo tin bo paña blanko pa bo bin batisá. Anto bin pa kos nobo. Pasobra ministerio ki bo ba ripará, bo ripará ku krese nos ta krese, tur dia nos t'ei. Nos ta djadumingu so no, nos t'ei tur dia. Anto e kaminda ku Dios ta laga nos yega, nos mes no sa ainda, pero nos ta mira esei, nos ta yama e vishon di dje kaba. Amen. Ta grandi. Papa bo ta tuma parti di dje. Amen. Pasobra tur kos ta kuminsá den orashon. No orashon, pero orashon tur huntu, anto e komunion ku kada un tin ku ta relashon íntimo den nan kas ku Dios. Amen. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, Tata. E nomber riba tu nomber. Aleluya. Ambarabarabaseterebese. Jesús. Sí, Señor. Aleluya. Jesús. Oh, Dios. Dios. Aleluya. Danki Señor. Vader ora ban habri nos Bijbel na Hechos nan. Hech, buki di Hechos nan, 12. Aleluya. Nos ta bai den e buki di Hechos nan, 12. Eh. Aleluya. Habri nos Bijbel, laga nos habri nos Bijbel na Hechosnan 12. Aleluya. Hechosnan 12. Amen. Gloria na Dios. A yega momentonan tambe ku e palabra tambe mester di turmenta. Nos ta bai den Hechosnan 12. Amen. Aleluya. E Bijbel, Hechosnan 12. Amen. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Tremendo e Dios ku nos ta sirbi kita, rumannan. No ta wega. Bendishoná. Amen. Aleluya. Mm. Bendishoná e Dios ta. Habri nos Bijbel na Hechosnan. Amen, amen, Ruthmila. Asina mes. Bendishoná bo ta asina mes, Ruthmila. Amen. Aleluya. Aleluya. Nos tin e palabra ku ta na Hechosnan 12. Amen. E palabra di Dios ta bisa na Hechosnan 12. Pedro ta wòrdu librá for di prison. Amen. Para bon, no? Kòrda bon, tende bon. Ta spiritual. Inspirashon spiritual nos ta den dje awor aki ku nos ta resa e palabra skibí. Pedro ta wòrdu librá fo'i prizòn. Pasi kiko? Dikon nan ser'é? Dikon e ta prezu? Pasobra pa motibu di e evangelio. Pa motibu ku e mester ta skibí pa nos komprondé. E bida ku nos ta kis p'e komo kristian ta un bida persekushon e ta. Ta un bida ku nan ta kohe bo sera, nan ta papia malu di bo, nan ta nan ta nan ta bisa ku bo ta gaña, anto males hopi kos por bini riba dje. Pasobra malesa ku doló den bo kurpa tambe ta parti di persekushon. Amen. Hopi hende ta bisa ora nan ta malu, diabel ta ataká nan. Pero no lubida ki Hesus mes a bisa, ta p'e gloria di Dios. Amen. Rumannan, mi ke pa rumannan kòrda esaki, kiko Pedro ta bisa. Beibel ta bisa Pedro ta wòrdu librá for di prizòn. Mano, mas o ménos, okay, laat mi kita mi headphone. Nos bai komprendé bon. Amen. Mas o ménos na e tempu ei, Rei Herodes a tira man riba algun hende di iglesia pa maltratá nan. Amen. Mi ta kohe e skritura ei, mi ke pa rumannan komprendé. Mas o ménos na e tempu ei, Rei Herodes a tira man riba algun hende di iglesia pa maltratá nan. Algun hende ku ta tuma parti dje kurpa. E iglesia ta e kurpa di e kurpa di Kristu. E iglesia ta esunnan ku ta bini den spiritu i e bèrdat. E iglesia ta abo mes. Ku ta tuma parti di e kurpa. Amen. Awe mi ke bisa bo. Bo por ta preso den prizòn. Bo por ta preso den manera un dolor chikitu bin riba bo bida, riba bo kurpa, i a kaba pa sinti bo malu. Bo por ta prezu di malesa, di enfermedad, anto bo por ta presa, prezu di bo mes mentiranan. Di bo, di bo ta aleluya tur dia, pero bo bida mes ku bo a kustumá biba, bo haña liberashon kompleto di dje ainda. Ainda tin situashon den bo bida ku tin bo prezu. Tur eseinan ta e prezu ku nos tin ku komprendé. No wak e prezu tras di trali so, wak e prezu ku bo por ta den bo situashon di bida. E prezu ku bo ta, bo ta bon bon den ano den dia, pero anochi tin un hòmber ku ta sirbi Dios ta bin serka bo. Bo por ta bon bon den dia, pero anochi bo bo yunan di mundu ta bin hasi manera nan ke den bo kas. Bo por ta bon bon den dia buska presensia di Dios, pero no henter dia. Por ta parti merdia hendenan ta bel bo, bo ta papia manera di ku karakternan di mundu ku nan. Bo por bon bon den spiritu, pero bo tin komunikashonnan den media ku hendenan di mundu, anto bo tin komunikashonnan ku hende hòmbernan. Bo por tin muhé kasá tambe, bo por tin komunikashonnan ku bo ta kere ta bon, pero ta prezu bo ta aden dje ainda. Bo manera di papia, bo karakter, tur kos prezu bo ta aden dje ainda ku bo no libera, ku bo no haña liberashon di dje. Anto un ser kerí òf kalkende ku ta bon ku bo, kalke bo yunan mes por ta sufri di dje. Pasobra di tur e tempu ku nan ta mira bo ta kana den presensia di Dios, pero tòg bo ta e hende ainda. Tòg bo tin kos ta hasi ku ta karakter di Dios. Tòg bo ta un hende ku bo ta tende lak bo hende kabe papia. Tòg bo ta un hende ku ta bai den diskushon, bo ta rebeldiá. Amen. Esei tambe ta prezu. Prezu di e karakter ku a biba asina tantu aña den bo ku ta mitar a bai, tres kuart a bai, ainda tin un parti di dje ku bo tin ku laga Dios yega te enanan pa deal kuné. Amen. Anto Herodes aki, diabel, Satanas, tin bo tene. Aunke bo por ta sirbi Dios, por ta kon ku bo ke, pero tin parti ku bo ta prezu ainda. Amen. Pasobra aki ta bisa Herodes a tira man riba e hendenan di iglesia. Satanas a tira man riba e hendenan ku ta tuma parti di e kurpa. Amen. Kiko pasobra nan ta ministra e evangelio? Nan ta papia over di Cristo. Ora bo ta papia over di Cristo, bo mester ta pará firme. Bo mester ta willig pa konfrontá e enemigu. Pasobra e enemigu ta bini usa bo den e karakter di abo, den e puntonan ku bo dil kuné, den e kosnan ku bo ta bai. Kusa bo ser kerinan, akusá esnan ku ta banda di bo. Kusa anto diskutí anto bai den lokualnan ku Un tin mester. Amen. Mi rumannan, mi ke pa mi rumannan komprendé bo, no? Evaluá bo mes. Wak ainda kiko bo no a komprendé. Pasobra e bida kristian ta un bida di persekushon. Anto e persekushon ta bini si bo prezu den algu ku bo kere ta fásil. Ku bo kere ku ta di Dios e ta. Pero mientras tanto ku bo ta un ku ta sirbi Dios, anto bo ta bai dun mei den hendenan òf den kosnan ku tin hende ku nan no ta sirbi Dios, ku ta asuntu di mundu so nan ta, bo por bai den nan, pero pa hiba e evangelio anto bini bèk. Pero bo no por bai dun mei den nan kosnan. Pasobra ainda bo ta bo mente no a komprondé e bida ku bo a kispe. E bida ku bo a kispe ta tur bo aktividatnan, tur bo echosnan, tur kos ku bo ta hasi tin te maken ku Kristu. Ora mi bisa haleluya, paso haleluya ta un palabra divino. Ora mi bisa adorashon, ta un adorashon, ta, ta algu divino. Ora mi papia bendishon, ta algu divino. Pero ku mi papia, wega di plaka kasino, un ta algu divino. Ku mi papia karnaval, un ta algu divino. Ku mi papia otro tipo di kosnan ku no sa ku ta organisashonnan di mundu, no ta divino. Nos ku ora ku nos a kis pa e yunan ku pa komo yunan di Dios pa sirbi Dios, tur nos kosnan ta kaba divino. Ora nos grita haleluya ta sigur ta haleluya pasobra ta di Dios. Nos no ta papia i ni ta dume ni dume den lokualnan ku no ta di Dios. Amen. Pasobra e ta forma Persekushon den bo bida spiritual, e ta forma bataya den bo spiritual, e ta forma hopi kos den bo spiritual. Pasobra bo ta ña bo ku hopi hende ku ti ku ta di mundu, komunikashon ku di mundu, anto mundu ku spiritual ku spiritu ku e mundu no ta no ta bai. Esei ta trese halaba abou, anto e ta trese destrukshon den bo bida spiritual. Ke mira komo prezu un ta tras di trali so. Bo por ta prezu di bo manera fásil di pensa. Amen. Pero ora bo wak rònt di bo, ora bo wak rònt di bo, Mester ta kreyentenan, bo rumannan. Rònt bo den tur aktividat mester ta kreyentenan anto rumannan. Amen. No hendenan di mundu. Amen. Tu tende no? Na dos ta bisa i el e i el a laga mata Santiago ku ta ruman di Juan anto ku spada. Ke meni Santiago no Santiago ruman Hesus, Santiago ruman di Juan. Amen. Manera ta bisa aki ruman di Juan. Amen. Ku spada. I ora ku el a mira ku esaki tabata agradá e hudiunan, el a sigui i a arestá Pedro tambe. Amèn. El a arestá Pedro tambe. Pasobra e persekushon ta ei. E hendenan ta gusta bo. Hendenan ke invitá bo, hendenan ke hasi tur kos, nan ke pa bo tambe ta dum'ei. Amen. Nan ke pa bo bira prezu. Nan ta manda di Herodes. Nan ta manda di Satanas pa kue bo hasi bo prezu den nan kosnan. Pasobra ora bo bai komo yunan di Dios, e kosnan ta nobo, bo ta sinti bo bon, anto bo ta bira prezu. Amen. Ta ora ku el a ora ku el a mira ku esaki tabata agradá e hudiunan, kòrda bo no. Tur hende ke mira algu pasa bo, tur hende ke mira bo kaida, tur hende ke mira kon ku e e e Dios ku bo ta kana kuné ta limpi, tur hende ke mira pasobra nan ta kontra ku e transformashon di Dios, nan ta kontra ku bo ta papia di Kristu, pasobra nan ke pa bo ta huntu ku nan, nan ta sinti bo falta. Pero e gloria, e gloria ta di Dios. Anto ora bo konosé eseinan ku bo kis pa biba den e reino di Dios, ku bo kis pa ta un yu di Dios, anto ku bo a rekonosé e krus i e resurekshon, anto einana mi ke bisa bo ku wak wak mas masha bon mes. Amen. Wak wak masa masha bon mes. Amen. Toko nos resa na 4 i ora ku el a gar'é, el a ser'é den prizon i a entreg'é na kuater grupo di kuater i di kuater soldá, kada un pa tene warda riba dje. Ku e intishon pa tres'é dilanti e pueblo despues di Pasku. Ki men di, Na ku e Pedro sera? Na ku e Pedro sera? Pedro kustumá kaba. Pedro sa kaba, Hesus mes a siña nan di tur e persekushonnan ku nan lo bai tin ora ku nan risibí e poder, anto ora ku e biba den nan ku nan kuminsá hasi e trabou ku e mes ta ta hasi. Amèn. Pero nan a kustumá kaba, nan a obedesé e palabra ku a ser papiá na nan, i nan ta bai será trankil, pasobra nan sa ku e Spiritu Santu tin ku saka nan. Nan sa ku nan mester sali. Amèn. Herodes a laga nan sera Pedro ku kuater buwaker i nan. Bo por hasi masha hopi kos mes. E enemigu por hasi masha hopi kos mes. Ora bo ta limpi, ora bo ta puru dilanti di Señor, anto bo ta kumpli ku e boluntat di dje, Nada, nada no por tene bo preso. Esun ku ta liber, ta liber di bèrdat mes. Amen. Asina Pedro a keda será den prizon. 5, Asina Pedro a keda será den prizon, ma e iglesia fervientemente tabata hasi orashon na Dios p'e. Amen. Tur sobrá rumannan di e kurpa a keda sostené den orashon. Ta p'esei awe mi ke bisa mi rumannan, ora un ruman ta malu, manera mi tabata malu djabièrnè, mi ku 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 mi no a laga rumannan sa, ku niun no ta sa. Pero ta p'esei ta hopi bon ku ora algu sosodé ku nos, ora ku tin persekushon, ora ku nos bira malu, ora ku tin algu, nos mester laga e otro rumannan sa. Pasobra ta p'esei nos ta ruman, nos ta un kurpa. Pasobra ku e man tin doló, e otro man ta yud'é. Ku e pia tin doló, e pia ku e mannan ta yud'é. Fuera bo ta tuma parti di un kurpa, henter e kurpa mester sa e doló. Anto pa nos yuda otro. Ke men di ora ku nan sa ku Pedro a bai será, anto nan sa ta pakiko? Ku Pedro ta inosente. Solamente e evangelio e ta e ta verkondig. Natuurlijk, tur e rumannan a kuminsá resa p'e, e kurpa kompleto ku ta e iglesia a kuminsá resa p'e, resa p'e situashon, resa pa su libertat, resa pa, oh Dios, ken por ta prezu. Amen. Sinku ta bisa, Asina Pedro a keda será den prizon, ma e iglesia ferventemente tabata hasi orashon na Dios p'e. Amen. Hasi orashon pa bo yunan, bo ser kerinan. Den ki situashon ku nan ta, nan ta prezu. Bo sa ku nan ta prezu. No trai trali, pero nan ta gusta tuma sigaria, nan ta gusta biba bini mundu, nan ta gusta bai fiesta, nan ta gusta nan kosnan di mundu. Ta prezu nan ta. Amen. Awor ku bo no ta liber, ku bo tambe ta prezu, kon bo por hasi un hende prezu? Bo tambe ta prezu. Kon bo por saka un hende fei prizòn? Ta bo mester ta liber. Mientras tanto bo ta liber, bo no ta liber, bo no por saka niun hende fei prizòn. Bo no por laga, bo no por pidi pas pa niun hende. Bo no por pidi liberashon pa niun hende, pasobra bo mes mester e liberashon. Bo mes mester e liberashon. Bo mes tin bo situashon. Kon bo ke resa pa un hende ta liber, kaminda bo mes tin ku hasi orashon pa bo mes. Bo mes tin ku kria bo situashon, bo pre, bo bo komunikashon ku Dios, hasié mas fuerte. Amen. Ora bon, ora, ora Joshua, no, ora Joshua a sere tres reinan, laga nan sere tres reinan den kueba, e reinan no por a sali ora nan ke. Pasobra Joshua di ku e soldatnan, sere, sere e kueba, bo ta piedra den e kueba. Pa ora e sa pon ku nan ta idenan, Anto nan ta sali ora ke ke, ke men di ora ku bo ke ta liber, bo tin ku menshoná e demoño su nòmber. Ora ku bo ke pa bo yu ta liber, bo tin ku menshoná e preso ku ta e demoño ku ta bringa, menshon'é. Anto bis'é, Awor mi ta trapa riba bo garganta, i manera Joshua hasi, Saka reinan for di kueba bin kuné pa mi, pasobra nan no por sali ora nan ke. Fe ora! Ku bo ta prezu di algu, anto e ta sali manifestá ora ke ke. Bo mes mester e liberashon e ora ei. Amen. Pasobra bo no por kontrolá ni bo mes. Kon bo por yuda bo ruman, bo ser kerí, sali for di e situashon ku e ta den dje? Amen. Kon bo ta kere ku bo sali for di bo situashon ku bo no a permití pa Yeshua yega te einanan? Ha? Kaminda e enemigu ta manifestá ora ke ke den bo bida. Yoshua lag'é manifestá, o e reinan manifestá ora sali ora nan ke. Yoshua laga nan sera e kueba, anto e a saka nan ora ke ke. Awe mi ke bisa bo, den bo situashon ku bo ta, wak pa bo ta liber. Wak pa bo sa esun ku ta buska moda di tene bo presa i bo trapa riba su garganta. Pasobra bo yunan tambe ke ta liber, bo ser kerínan tambe ke ta liber, esunnan tambe ku bo ta hasi orashon p'e, ku bo sa ku tin divishon den nan kas, ku bo sa ku tin situashon difísil den nan kas, nan tambe ke ta liber. Dios ke pa bo ta liber, pa nan por bira liber dor di e mensahe, dor di e evangelio ku ta ser ministrá dor di abo. Amen. Awe mi ke bisa bo. Riba e mesun anochi ku Herodes tabata keda trese dilanti, trese dilanti, Pedro tabata drumí na soño, meimei di dos soldá, mará ku dos kadena i guardianan dilanti di e porta tabata warda e prizòn. I mira, direpente un angel di Señor a presentá i lus a iluminá e sèl. E intervenshon divino ta enkontrá bo ta enkontr'é ora bo ta bo so. Pedro tabata su so den prizòn. E kurpa kompleto tabata hasi orashon pa Pedro den prizòn. Un unidat i un akuerdo tremendo. Nada, nada no por stroba bo di ta prezu. Nan por mara bo na kadena, nan por hasi tur kos. Pero e Spiritu di Dios nan por mara. Pasobra Dios a forma tur kos. E siñansa aki ta pa bo sa. Ku e Spiritu di Dios ku ta biba den bo, nan no por kohe prezu. Ora bo ta liber liber di bèrdat, e orashon ku bo ta hasi ta laga bo ser kerinan, bo yunan, bo famia, bo amigunan, bo rumannan tur ku bo ta resa p'e, sali fei di prison, di ta liber. E iglesia kompleto, tur rumannan a resa pa Pedro. Anto e angel a presentá serka Pedro, Awe mi ke bisa bo, ta liber di bèrdat. Pa e orashon ku nos ta hasi tur mainta ku e nòmbernan ku bo ta menshoná di bo ser kerinan ku bo sa ku ta preso, wak pa bo ta liber di bèrdat mes, pa e angel presentá na nan i hasi nan liber, pa nan no por ta preso mas. Amen. Kòrda bon, nos ta hasi orashon mainta. Mi ta hasi orashon huntu pa nos ta den e komunion di un akuerdo. E shelu ta abri den bo kas. Sa bo ta bini ora ku bo situashon, ku bo situashon di bo kas, ku bo situashon di bo yunan, bo yunan ku ta prezu. Ta mester trata li preso di su situacion di bida, nan matrimonio, nan cosnan cu nan ta haci, nan ta preso. Pero e accion cu nos ta haci como e hunto, e angel tin cu presenta acerca nan. Manera el a presenta acerca Pedro den prison. E angel tin cu presenta acerca nan pa nan sali liber. Amen. Prende masha masha bon mes. Pedro akinan e apòstel nan a kue prezu. Bo ta mira prezu pa e evangelio? No? Anto e ruman a reza p'e. Pero e señansa pa nos ta e revelashon ku Dios a duna mi ku mi ta papia ku rumannan. Pasobra tende bon mi ta splika. Amen. Tende mi ta splika. Ri, na seis, riba e mesun anochi ku Herodes tabata kere trese tresé dilanti, Pedro tabata drumí na un soño meimei di dos soldá mará ku dos kadena, i e guardianan dilanti di e portanan tabata wardá warda e prizòn. I mira, di ripiente e angel di Señor a presentá. Mi ta kue na seis promé. Ora ku Pedro tabata ta drumí den prizòn ku bewaker, kuater bewaker of dos su dilanti di porta di prizòn. Mal será, mal será ora ku bo ser kerí ta den kalke chòlhous ku no por sali. Ora ku bo ser kerí ta den bar ta bebe e no por sali. Boso, pasobra e ta mará, e ta prezu. Ora ku bo ser kerí ta sintá dilanti slot mashina den kasino, ken por sali? Ora ku bo ser kerí, bo yu, bo kas, nan ta hasi manera nan ke ku nan no por stòp. Pero e kurpa ku nan ta ku nan ta pertenesé na dje, e kurpa ku te mama ku e tata ta pertenesé na dje, ku ta den orashon pa nan ser krinan, pasobra bo kas ku bo famia i nan bo ministerio ta kuminsá. Mester ta liber, Yoshua 24 versíkulo 5, Ami ku mi kas lo sirbi Señor. Amèn. Mester ta liber. Por tin ken ku ta pará nan dilanti, no importa ora ku nan ke, pero e angel a presentá serka Pedro, e angel ta presentá serka nan. Pasobra boso na bo rodia, pasobra nos ta den orashon fiel, limpi, komo un kurpa, e iglesia. Nada no por pas'é, pasobra e angel presentá na Pedro. Amén. I Pedro, e angel a bis'é na ocho, e angel a bis'é, Faha bo mes i bisti bo sandalia. Orashon ta spiritual. Awe mi ke bisa bo. Hendenan ka kana ku Pedro. E iglesia ka resa pa Pedro. Ta hendenan ka risibí sabiduria i e doktrina ku Hesus a duna e apòstelnan duna Pedronan. Pasobra Hesus di ku Pedronan, Kòrda kuida mi karnénan. Anto kada un ku a risibí e poder ku e Spiritu Santu fo'i Pedronan a para ku Pedronan. Anto ora ku Pedro ta prezu, Dios ke siña nos aki, Bo por kue e kurpa, bo por kue e kurpa, bo por kue, bo por kue e kurpa sera, pero e Spiritu di Dios bo no por tene prezu. Anto ora e Spiritu di Dios ta guia bo bida, ora bo ta kompletamente transformá den e reino di e Yu stimá, ora bo ta kompletamente guiá dor e Spiritu Santu, Tur kos ku sosodé ta persekushonnan ta ta pa e gloria. Aki ta pa nos sa e gloria di Dios. E gloria di Dios ku tin ku manifestá den nos orashonnan. Nos ser kerínan por ta prezu, mas Tata danki. Danki Tata, o Dios, p'e unidat i un akuerdo di tur meinta ku nos ta bini, o Dios Tata, den orashon fuerte pa tur nos ser kerínan, tur nos yunan, nos nietunan, nos stimanan, nos famia kompletu. Un por ta preso mas, a ta liber den e mente ki Señor o Dios. Pa nos ta liber den e meinta aki i pa nos ser kerinan tambe haña e angel presentá serka nan. E angel a bis'é, Faha bo mes i bisti bo sandale. I asina Pedro a hasi. I e angel a bis'é, Lora bo mantel rònt di bo kurpa i sigui mi. I el a sali bai pafó i a keda siguié. I e no tabata sa ku e angel tabata ta hasié tabata realidat. Amen. Dios ta divino. Dios no ta laga bo sa kiko ta bai sosodé. Pero e intervenshon divino ku bo tin kuné ta tremendo. Bo no por splika, bo no por papia. Sòri bo tin ku sòri pa bo relashon íntimo kuné, limpi anto puru, liber, pa su gloria manifestá den e petishon, pa su gloria manifestá den lokual ku bo a trese su dilanti. Pasobra e ta tende i e ta kontestá. Pero tur ta dependé na bo fe i bo komportashon i bo reputashon komo kristian, komo e bida ku bo ta hiba. Bo reputashon i bo komportashon ta dependé na e gloria ku tin ku manifestá dor di abo den bida di bo ser kerinan. Pa laga tur los, pa nan por ta prezu mas. Bo famianan, bo rumannan, bo yunan, tur ta dependé na bo reputashon. Den lokual ku bo a kis p'e, anto e bida ku bo ta hiba komo un sirbidó di Dios. Anto esei ta buta ku bo orashonnan ta ser kontestá. E angel, e angel ta presentá na bo petishon kaminda bo a pidi, pasobra e poder di Dios ta ministrá den bo. Bo ta pará firme komo un sirbidó di Dios. Bo orashonnan ta den unidat i un akuerdo poderoso. Nada, nada no por stroba e trabou di Dios ku tin ku sosodé. Amen. Asina e angel a bisa Pedro tur eseinan, pero Pedro tabata ta completamente bou di e Spiritu Santu, e mes no a comprende. I ku so ta mira e angel i ta tende e angel. Amen. Ta bo íntimo. Bo relashon íntimo ku bo tin ku Dios, ta bo por mira e angel, ta bo por papia i tend'é papia. Meskos ku Zacarías den e tèmpel, meskos ku Moisés riba seru, asina meskos ku Elías, tur a tende. Meskos ku Ezekiel den e valei di wesu, abo e angel a presentá serka dje, ta abo e ta tende. Amen. Gloria na Dios. Ta pasei hopi bendishoná ku bo sa bo tin bo kamber den bo kas, bo tin rèspèt p'e ei den abo ta bai pa bo enkontrá Dios, pa bo tin e relashon divino. Asina e angel a manda Felipe tambe konfes'é Jerusalèm i kana direkshon di Gaza. E no a puntra, e no a bisa nada. Tende el a tende stem di Dios, do obedece stem di Dios. Bai los e hombu. E hombu ku su kurason ta deboto pa konosé Señor djaseca. Awe mi ke bisa bo, pa los e famia, pa los bo ser kasinan tur ku ta deboto pa konosé Dios djaserka. Nan ta mará den ki situashon ku nan ta, den desobedensia, den tur situashon, den divorsio, den tur situashon ku nan ta. Pero awe mi ke bisa bo, bo orashon i bo reputashon den presensia di Dios ta depende ta ki ora e angel ta presentá i laga nan liber fe lokual ku nan ta prezu p'e. Amen. Pa bo sa ku Pedro sali liber i a tin e aña in intervenshon divino, pasobra e ta un hòmber yamá skohí di Dios. E ta un hòmber ku ta kana prediká evangelio. E ta un hòmber ku a warda Señor risibí poder. Hende ta la yega milager a sosodé i esaki tambe nos mester sa ku komo sirbidó di Dios, komo yu di Dios, komo komo un kristian bo ta ña bo di esaki, pero bo ta pertenesé na un kurpa, un kurpa ku ta kompleto. Anto aki Dios ta siña nos e poder di e orashon di nos tur den unidat i un akuerdo. Tur nos ser kerinan, den ki situashon ku nan ta, tambe lo bira liber. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata. Aleluya. I el a bisa, Lora bo mantel rònt di bo kurpa i sigui mi. I el a sali bai pafó i a kidi a keda siguié. I e no tabata sa ku loke e angel tabata hasi tabata realidat, ma el a kere ku ta un vishon i tabata i e tabata mira. Amèn. Ku e tabata mira. Gloria na Dios. Ora nan a pasa promé i e di dos guardia, nan a yega na e porta i heru ku a ku hende mester a pasa bai den stat, i esei a habri di mes pa nan. I nan a sali bai pafó i a pasa un kaya i mesora e angel a bai laga nan lag'é. Amèn. E angel ta baha bo te kaminda, trese bo ser kerí te kaminda e mester ta ku ta huntu ku nos den e presensia. Mientras tanto ku bo no deal ku tur kos ainda, ku bo no deal ku sierto kosnan ainda, ku bo no ta liber kompleto, e angel no ta yega te kaminda e gloria tin ku manifestá. Amèn. Nos ta keda te aki nan, rumannan. Anto mañan mi ta mañan mi ta sigui mañan mi ta sigui na versíkulo diesun. Amèn? Gloria na Dios. Mañan mi ta sigui na versíkulo diesun. Anto e gloria ta di Dios. Amèn? Tata, danki pa bo palabra. Danki, Tata, o Dios, pa bo siña nos i nos a komprendé. Ku Tata ku e liberashon tur kos ta di abo, tur kos ku a sosodé ta di abo. Tata, o Dios, pa nos tur nos ser kerínan, o Dios, nos mes kompleto ta liber, Tata, o Dios, pa bo boluntat ku ser kontinuá, Señor, o Dios, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Tata, o Dios, pa tremendo ku bo ta. Danki, o Dios, Tata, ku ta bo gloria. Danki, o Dios, Tata, lokual ku nos a komprendé, pero Tata, bo si a laga nos komprendé den e nòmber di Kristu Hesus e meinti aki. E meinti aki, Señor, o Dios, e poder ta tremendo. E meinti aki bo gloria ta tremendo. E meinti aki, Tata, o Dios, nos ser kerido, tur nos yunan, tur ku nos konosé, ku por ta preso ainda, Señor, o Dios, pero e meinti aki, Señor, o Dios, nos ta yama bo danki. Danki, Señor, o Dios, Tata, ku tur ta liber den e nòmber di Kristu Hesus. Nos orashonnan lo yega te kaminda ku nan ta i hasi tur liber fi preso ku nan ta. Aleluya. Pasobra ta ta bo poder. Ta bo ta ministrando, ta nos ta mi, ta bo ta papia den nomber di Cristo Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Si, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Bo palabra ta tremendo. Danki, Tata, oh Dios. Bendiciona. Ta, aleluya. Gloria di Dios. Si, Señor. Aleluya. Yes. E gloria di Dios mester ba. Mester ba, rumannan. Aleluya. Gloria di Dios. Danki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Santu, santu, ta Señor di ehérsito, henter e tera ta yen di bo gloria. Manera un biná ku tin sed di awa, asina mi alma tin sed pa mas di Aleluya. bo. Gloria ba. Laga bo gloria ba. Si mi Dios, nos ke mas di bo gloria, mi Dios. Nos ke pa bo yena nos ku bo unshon, yena nos ku bo poder, o Dios. Aleluya. Bin Bin ku kandela, aleluya, gloria na Dios, sí Señor. Sacia nos alma. Ku bo presensia. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Nos Señor. tera ta seku i ta sklama na bo. Manda yobida di bo unshon. Aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, mi Dios, nos ke mas di bo. Yena nos awe. Danki Tata Dios pa nos kada unshon di abo ku ta riba nos tur. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Awe anhelá na su presensia, anhelá pa su unshon bariba bo. Oh Dios, sí, Señor. Nunka mas lo bo ta meskos despues djawe. Laga e gloria di Dios transformá bo i kua bo bira manera E ke pa bo ta. Danki Tata, oh Dios, aleluya. I pidié unshon di Dios bariba mi. Sí, Señor, bariba nos. Nos ta anhelá bo awe. Nos ke Arriba mas di mi. bo, Señor. Unshon di Dios. Bariba bo pueblo. Bariba bo pueblo awe. I yena nos ku bo unshon i bo presensia. Aleluya. Nos alma tin deseo pa bo, mi Dios. Aleluya. Aleluya. Danki, ruman Sandra. Gloria na Dios. Aleluya. Tariba mi, Lidiana. Siman bendishoná pa bo, nos ruman stimá. Hubert Capello. Gloria na Dios. Siman bendishoná pa bo, ruman. Aleluya. Gloria a Dios. Dios. Aleluya. Tata, awe nos ta buig te abou, ku nos kara te na suela, i adorá i duna bo alabansa. Aleluya. Paso di bèrdat Gloria ta na bo. Dios. I bo miserikòrdia, Dios, ta pa Ta pa semper. semper. Aleluya. Gloria na Dios. Yama riba e nòmber di Yeshua. Yama riba e nòmber di Yeshua. Yama riba e nòmber di Yeshua. Aleluya. Yama riba e nòmber di Yeshua. Yeshua ta tremendo. Aleluya. Yeshua. Yeshua. Hamas e nòmber original di Hesus den Hebreus. Yeshua HaMashiach, Jesucristo. Aleluya. Yama riba e nòmber di Yeshua. Yama e nòmber di Yeshua. Aleluya. Yeshua. Danki Señor, aleluya. Gloria, aleluya. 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 Danki Señor. Aleluya, Yeshua. Yeshua. HaMashiach. Yeshua. Hamashiach, Lion of Judah. Aleluya. Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah. Aleluya. Yeshua. Aleluya, Yeshua, la viuda. Aleluya, gloria a Dios. Yeshua, Hamashiach. Ruman asina ki ministerio mi ta bendiciona den mente ki Tata danki oh Dios. Danki Tata oh Dios pa den mente ki Señor. Oh Dios den mente ki Señor oh Dios 29 di juni nos tur a bini hunto oh Dios como un curpa. Nos tur humano di henter henter Hulanda Señor oh Dios di Corsou di Aruba di Boneiru Sint Maarten Señor oh Dios cu tur tabata hunto. Tata pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria pasobra e gloria ta di bo. E poder ta di bo Tata, o Dios, pa nos ser crea nos yunan tur, o Dios Tata, no por ta preso mas. Manera manera e iglesia completo, e curpo completo haci oracion y Pedro pa saca Pedro a sali fe hospital fe prison liber, asina nos tambe den unidad y un acuerdo nos tur ta haci oracion Tata pa los los tur nos yunan, tur nos ser kerinan, o Dios, cu ta preso den tur situacion cu nan ta, den nomber di Cristo Jesus, danki pa e unidad. Danki pa e unidat un akuerdo tur mainta, Señor o Dios, ku bo ta huntu ku nos, Señor o Dios. Tata, pa nos tin pas den nos bida i nos no por ta preso mas, i pa nos ta liber, liber di bèrdat. Aleluya, den nòmber di Cristo Jesus. E dia djawe ta tremendo, anto bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Si, Señor. Aleluya. Un dia bendishoná pa rumannan tur. Aleluya. I te mañan ku Dios ke. Aleluya. Un mainta bendishoná. Ok. Bon, bon. Danki pa danki, danki Tata o Dios pa 29 ki mañana nos yega 30 di juni, lastu dia di luna di juni pa nos 30 juli pa nos activity cuarta ki ku nos a comporta den trempane over di bo bo parti bo e e e e programa ku nos tin dia 25 di juli amen gloria na Dios haleluya te mañana ku Dios ke ministerio mi ta bendiciona ta desea. Tur nos rumannan, aleluya. Gloria na Dios. Ministerio. Aleluya. So long den mañan ku Dios ke aleluya Hamashiach aleluya aleluya Shalom Carlin Dios bendiciona bo ricamente Abi bo cas completo.